Y feliz mainta televidente, bon bini na nos mainta. Awe te dia mes, awe te djabierna 28 di juli. Ta contento di ta cubo un bia mas pabia na tur esnan cumpliendo aña awe 28, mas cu claro hopi mas cerca finalisando e luna di juli, luna shete, abriendo asina e luna di augustus, caminda yun dje muchanan no ta contento pasobra scol ta bay cuminsa den augustus. Feliz mainta coleganan, feliz weekend caba mi por bisa boso. Sí, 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 sí. Antesala di weekend. Claro. Feliz mainta Ivan, feliz mainta na casa donde boso nan. Hopi bendicion, alegria, pasobra manera Andrew a menciona awe ta e dia cu nos tur ta contento. Sigur, Everybody. Sigur, sigur. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kier a desea bo feliz mainta. Awe nos a bebe nos koffie tempran. Hopi tempran, nos a tin un meeting tempran. Nos a bebe hopi tempran. Nos a bebe dos Smith. Andrew ta bebe tres semper. No, mi a baha man. Un hende normal. Mi a baha man. Baha man? Mi a baha man na koffie. Mi a kere pa bebe tres ka. No, no, no. E uno ku nos a bebe, anto awor te kuator dja tardi bek un otro. Ah. Purbando. E ta dificil. Hopi. Sin gaña bo ta hopi dificil bebe menos koffie, pero. A mi gusta pasobra ta di Smith and Dollars ta dushi ke men. Si, pero mi ke men e e e e baha man na e koffie ta un tiki fastioso, pasobra normalmente pa dje usor ya mi lo a bebe tres koffie. Bo sa. Bo ta bo ta wantando bo mes, bo tin willpower. Si, willpower, Andrew Power, mi no sa kon nos ta bai yam'é, pero e ta doló si, pasobra kuator djatardi manera purá pa yega. Bo sa, ami ta haya ku e kòfi ta baha bon mene mèrdia, despues di kome. Algo asina, ta baha bon. Bo sa di kon, ami Despues no. di kome si ta algo friu. No, ora bo kabi kome ta papiando di un or, dos or ne. No, mas lat, mas lat. Tres or, kuator ta e ora. No, ami kere den kareta di un or, dos or ta bon. Si bo ta na trabou anto bo ta traha, so ta evitá ku bo ta haya soño. Di komo ke men si mi ta traha? Klaro mi ta na trabou i mi ta trahando. No, pero presentá ta un kos i traha. Ah, ok. Esaki bo ke men ta presentá. Hasi esaki ku bo. Ke men tur dia bo ta presentá. Nos ta traha. Nos ta traha, ok? Nos Por ta sierto, traha. nos kier a felisitá awe Randy Alejo, konosí den e mundo di DJ-nan ku tin fiestanan Metropolis. Randy awe ta kumpliendo un aña mas di bida. El a yega sinkuenta. E di, oh, papá yega sinkuenta. Mi ta. Pabien Randy y tambe un di nos artistanan local cu tambe sa bini den nos programa, Alain, Ali, Alicia, Alain. Ok. Tambe cumpli aña awe, ma pabien tambe na dje y hopi mas aña di bida. Y tur esnan, manera Andrew a bisa caba, tur esnan cu ta cumpliendo aña mas di bida awe. Nos ta tama si bo ke pasa Luna di trit. e leonnan, oh esa. Nos ta tama si bo ke pasa trit, nos ta acepta trit. Djaluna mi mama ta haci aña, dia Aha, 31. eso. Pero no tin trit, pasobra te tin cu trit. Era no ta trit. A mi ta haya ke yunan tin ku trit bo mama, si, mi ta haya. Ablief? Mi ta haya ta bosonan tin ku trit. Dikon? Boso tin ku hib'é, pamper e. Pero e no ta manera un kos ku semper ora bo hasi aña ta bo tin ku trit, anto Pero dikon mama ora ta diferente. Tin ora e kos ta bira, no? Bo ta wak e kos ta bira semper, no? Pero mamanan ta diferente. Mama ta un so tin bo tin ku ora e hasi aña. Pero dor ku e ta mama e ora e ta trit. No. El a trit bo henter bo bida largo kaba. El a kuida bo trit bo kaba. Ke me ami ta haya anto Shelly para para pone pia abou bisa nan anan ta trit. Si? Si. Djaluna e ora mi ta mi ta bai kuné ora mi ta bin traha. No problema, Trevor ta ei. Trevor ta ei? Si. Si, Trevor, djaluna. Tur kos pa nos maminan. Ah, mi mag tambe. Wow, wow. Asina lihé kos ta wòrdu aprobá den programa. Claro, tur kos pa e mamanan. Tur kos pa e Ah, tremendo. Ya mi sa, ya mi sa. Pabo hasi aña kaba, dus nos no por haya pabo mas. Sí, dus awor ki esei nos tin ku bai hasi djaluna e ora bai kome ku ma. Sí. Sí. Buffet. Ya, claro. Nos ta duna bo un par di recomendacion. E budget ta chikito, no? No, nos tin un par di recomendacion pa bo. No, e budget ta chikito. Nos ta yuda bo cu un par di tips. Hasta McDonald's a bira caro. Amo. Tende nan ta papia atras. LG Smith. Holo. Propaganda no paga shon. Si, si, si. Si, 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 si. Por cierto, mi kier a touch un tema cu nos colega Xiomara a pasa den ayer anochi. Kisas e no kier a papia di dje, pero nos tin cu papia di dje, pasobra si no, no ta bin un solucion. E tiramento di piedra cu ta tumando lugar den cierto areanan di Paboya, den area di Fantastic Garden, e rotonde einan, tin tiramento di piedra tumando lugar pa basta dia caba. Increibel con esaki ta tumando lugar y ayer anochi colega Xiomara mes a experiencia esaki. Kico a pasa, Xiomara? Bueno, nos estaba yendo cas actually cu mi casa, anto from nowhere di e banda di Bushiri anto ta sali un baranca, mami baranca, pero el a bin riba e windshield net e banda cu. Bo sta coriendo. Riba caminda grandi, pasando Fantastic Garden voorbij, anto bayendo direccion nos cas, nos biba na Madiki, anto e baranca a dal na net na mi banda, hopi grandi, y el a el a spart, e e glas no a kibra ful pasobra e ta getint, esei a want'é, pero el a spart. Pero nan ta safety glass tambe, no? Y ya, ami ta gusta kore anto bentana habri entre otro. Un tiki mas, si, bo ta bisa, si e auto ta tabata un tiki mas duro, el a dal ami, den ka dado caso. A e ora di biaha ami a reacciona, ban bek, ban wak, pasobra e tabata den, mi no ta menciona atrobe cu no sa exactamente ken e ta, pero e ta den e bario di Bushiri, den e casanan di Bushiri. Y e nan nos a bira drenta, bo ta wak cu full e e cachornan den e bario tur ta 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 ladra, dus ta Esei ta ta e blaf. bario bieu di Bushiri of e bario nobo? E bario bieu. E bieu. Anto mi ta fastioso pasobra atrobe no ta cos cu yun hende ke mak mei. Ora mi ta yama polis, polis ta bisa mi, señora lamentablemente central, central de post ta bisa mi, tur tur dia tin yamada cu nan ta kibra auto den e mesun ruta, mesun area anochi, tres pa cuater auto ta wordo kibra. Mi ruman homber mes cu tambe ta un taxista cu auto, nan a kibra di dje tambe. Mesun ruta anochi, e mesun area. Asina mi a bin comprende cu e coki ta going on pa basta rato. Y no ta haya e muchanan. Y ta muchanan nan ta. Anto mi ta puntra mi mes e ora, e koki tin ku yega un momento ke ta bai feman pa algo ora si? E polis ta sep Xiomara, lamentablemente nos ta manyen, nos no por hasi nada. Ta tin dos kasenan mawa ku tin kamera, mi ta bai pidi nan nan koperashon. Y pa ami e ora yuda polis, ku si tin video. Pero esei actually mi ta bisa no mester ta asina. Nos mester kuminsá pensa kon pa pone muchanan ke òf nan voogd responsabel pa e akto kinan. Wak nos tur a yega, ami ta bisa tur hende, nos tur a yega hasi mala mucha nos chikito, nos tur. Nos yunta santo di Tin devoshon. límite si. Pero no e tipo di mala muchanan kinan. E kos ei ya ta un tipo akto kriminal, pasobra ora bo ta bai na destruí hende su propiedat i ku konsekuensia ku esaki por ta fatal, bo imaginá bo si e baranka ki ta kibra bin paden di un hende, e ta bai pèrdè kontrol, e ta bai okashoná aksidente, e koki por kaba na malu. Anto mi ta bisa mester tin un stop pa e kon aki. Mi sa ku kuerpo polisial tin hopi trabou, mi ta komprendé nan, pero algo mester wòrdu hasi shon. E koki ta bai yega un momento e E ta tin bai ku firma. bin dje outoridatnan E tin ku souiso. bin dje outoridat, so nos na sivil no por hasi nada. Ami por buska yuda nan den e videonan, den imágen, pero algo mester wòrdu hasi. I si I bo hasi, atrobe. bo hasi tuma lei na bo man, Abo ta bai lastimamente sera. abo ta bai sera. I atrobe mayornan tambe den e bario akinan. Si bo ta wak bo yu ta sali anochi bai ku grupo di gang, gangnan so ta den gruponan ta. I bo no sa kiko nan ta hasi ta ora pa bo por kuminsá paga tino wak ki bo yu ta hasi. Pasobra por bo por haya bo kende kita i gara nan i abo komo mayor tin be paga. Si. Bo Sí, tin be no paga. sei so, pero imagina bo ku bin un otro hende loko ku haña bo, anto e tuma lei den su E man, ta bai ku hasi tin su muchanan ki konsekuensia, malo, e ta pero bai hasi malo ku e muchanan ki. Pasobra den bo rabia bo ta hasié. Ya. Esei bo ta lamenta manera Andrew ta bisa bo, abo ta bai tuma hustisia, abo ta keda mal para. Sí, pero den e kasonan aki, en bèrdat por ta hopi hende bai bisa ku mester traha dos, tres trabou, pero si bo si e mucha tin un disiplina na kas, e mester sa ku si ma òf pa no t'ei, bo mester tin sierto disiplina, no ku bo ta subi riba kaya anto bo ta bai hasi sierto aktonan asina aki. Dus, bèrdat e situashon ta buta ku sierto mayornan tin ku traha dos, tres trabou, Pero mi ta kere e educacion na cas mester prevalece na e momento ey, caminda ke mucha sa cu ey ocho ora yega, mi sa ki ora esaki a sosode, pero e ora a yega cu, cu, Temprano, den e careta ni. cu, cu ora ta yega cu bo no por ta haciendo tipo di actonan conhuntamente cu bo amistadnan, niun hende no ta kita hende di bay sinta cerca amigo, pero haci otro tipo di, di, di wega. No eseinan. No eseinan, dus. Ta komprendibel tambe ku kisas lo menshoná no, pero ta traha, no tin tempu pa wak. Ey, edukashon ta na kas so e por tuma lugá, e no ta tuma lugá na skol, e no ta tuma lugá dor di KPA. KPA ta purba traha preventif, pero ora algo sosodé, nan no por bai eduká bo yu e ora mas, pasobra den prison tampoko no tin e mihó sistema pa eduká un mucha. Dus, ta na kas nos tin ku hasi esaki. Juist, i asina ki nan ta kuminsá ku e konan ey, si abo komo mayor ta toler'é, Sí. Mi ta bolbe menshoná. I haria rover. Bo mes ta partisipá na formashon di kriminalnan. Pasobra ta asina nan ta kuminsá. Mañan ta kiko mas nan lo bai hasi. I atrobe, si bo no sa ki bo yu ta hasiendo, kuminsá buska pa sa. Wak kiko nan ta hasi, bai wak kiko nan ta hasi. Pa e ora ei abo ta na altura ku bo yu no ta hasiendo algu bon. Pasobra e konan aki atrobe, e e polis ta nan ta hopi rabiá pasobra ta tur anochi ku ta tuma lugá den e área ku bo a menshoná. Di e rotonde e caba anochi bay ful e area di Fantastical Bushiri te na e kone ki ta tuma lugar. Ja, ja, fastioso. Pero no tin un forma cu nan por sinta den un auto. Por ta e ora nan ta bay haci. Scondi, ja. Loke Mester tin mi, un forma, loke si. atrobe ta straña mi ta cu e casnan e banda, banda di caminda y tin negoshinan manera Fantastic Garden mes tin, nan tin camera. E sei minuto como di pakico te awe, mi hende no ta bay pidi esaki pa wak. Mi sa por ta bo no ta bay Nos wak como ful nan civil por cara. yega na e cas na e pidi nan, mi pon bo cama. Well, polis a bisa mi dal bay haci mi trabao ke mi a bira new sheriff in town. Entonces ami ta bay, ami si ta bay busca wak si mi ta haya algo, paso e ta dimas. Mi ta kere e ta dimas, no pa mi so, Pa pero tur pa tur otro. hende, bo ta Correcto. traha duro, bo ta paga bo debenan tur ora, anto Bo ta bin haya bo ku extra gasto. Windshield no ta barata i seguro no ta kubria. Nueve shen mil no ta kai pa seguro? No, e ta nueve shen. Nueve shen mil. Un windshield ta kosta rond di ocho shen pa nueve shen florin si no ta mas. Pa peg'é ta kosta mes hopi ku e windshield pasobra esun ku ta peg'é tin e garantia òf mester ke duna bo e garantia si algo sosodé ku e windshield ku nan tin ku kumpra un nobo pone tòg. P'esei esun ku ta instalá e windshield ta kobra kasi mes preis Ku pone un nobo. Exactamente. Dus, wow, e ta carísimo. E ta caro. No, mi, sinceramente, sinceramente mi no sa dje cosnan aki. Sincer, di prijs, di con No, ora ta esa ora ora Ta esa di mal forma. Aha. Sí, pero den otro tópico, sigur lamentabel locual a sucede Xiomara, den otro tópico den parti ámbito deportivo, actualmente na Japón ta tumando lugar e World Championship di, di natacion y nos tin algun atleta di Aruba participando den esaki. Uh, tambe nos ta tin synchro que participa, dus artistic swimming a participa algun siman atras. Dus awoki ta llegando na final sí, nos por bisa Michael Schreuders um, por awa con post di dje, la queda na 17 uh, lugar uh, den 50 meter free. Net niet pa bai e semifinal, dus 16 nan ta pasa semifinal. Mas ku klaro orguyoso di tur e atletanan, mañan ta bai tin e último landá, kual ta e relay, dus e kuatro hobennan lo ta hasiendo e ora e parti aki. Mas ku klaro pabien na tur e atletanan aki pa keda hasi nan mihó di nan banda. Uit is de best. Ta keda un eksperensia pa nan sigui dilanti. Klaro, esei mes. I mas ku klaro den e siguiente tempu, e siguiente simannan aki muchu deporte no tin na Aruba, pasobra nos sa ku na Aruba Vakansi grandi di skol ta ègt un momento ku deporte, no ku deporte ta kai, pero bo tin ku respetá tur hóben tambe ku kier tuma un vakashon. Dus esnan ku ta ègt élite ta kontinuá ku nan entrenamentu, pero no tin un kompetensia, nada di esaki. Dus e ta komprendibel tambe. Dus den e siguiente dianan no tin muchu kompetensia tumando lugar, hopi bes ta kompetensianan internashonal so ta tumando lugar. Pero, mas ku klaro den ougùstus, manera mi a menshoná kaba skol ta inisiá i di biaha su tras Deporte tambe ta inicia. Dus palabra di pabia na tur e atletanan representando nos isla den exterior. Y djaluna, si tur cos ta bon, djaluna nos ta bay tin Comite Olimpico. Si tur cos ta bon, nos ta bay tin Comite Olimpico pa duna un tiki mas Andrew ta informacion. keda haci show cu nos pa entrevista. Si, nos ta bay ta presente pa esaki. Dus, ah, nos ta continua, nos ta bay pa historia. Si, un di e fenomenonan cu tin den momento cu nos ta bay haci cortico, pasobra nos cuminsa cu riba un dia manera awe den historia, ta e E pensamentu ku tin Covid na Aruba atrobe. Tin hopi grip, tin kos p'esei nos a invitá awe DWG, nos a kombersá ku nan pa nos haña sa kiko ta bèrdat rònt esaki. Sumamente interesante pa tuma bon nota di esaki. Djis aki rato ora nos ta bai. Pero promé ku esaki, laga nos ban wak asina aki riba un dia manera awe den historia kiko a tur a sosodé i nos ke kompartí esaki ku bo. Ban wak un rato. Awe kiko a pasa rònt mundu. 24 di òktober 1957, Union Soviétiko, awe Rusia, ta lansa den espasio nan promé satélite Sputnik uno, un satélite artifisial di 183 liber ku a sirkulá órbita di mundu den 98 minüt. Sorprendentemente, esaki a hala atenshon di Merka i a chispa e miedo ku si Union Soviétiko por hasi esaki, nan lo por lansa misilnan nuklear tambe for di Europa pa Merka. Komo ku Merka semper ta broma ku nan ta dilanti den teknologia, e echo aki tabata un bèrgwensa. Inmediatamente nan a kuminsá desaroyá un plan di akshon. Riba un dia manera awe na 1958, Kongreso ta pasa un legislashon stablesiendo NASA, un agensia sivil ku ta responsabel pa koordiná Merka su aktividatnan espasial, kuminsando for di aktividatnan ku humano i teknologia den espasio, i studiando nos sistema solar i universo. Kasi un biyon hende den 74 pais a drenta den sintonia via televishon pa ta testigo di e matrimonio entre Prins Charles, heredero di e trono britániko, ku Lady Diane Spencer, un hóben maestra di ingles. Riba un dia manera awe na 1981, e kasamentu ta tuma lugar den un tremendo seremonia den e katedral di Sint Paul den presensia di 2650 invitado. E romance di e pareha tabata un momento di envidia di mundu. Nan promé yu, e Prins William, a nase na 1982 i e di dos Prins Harry a nase na aña 1984. Despues di 96 aña ku hende muher a haña e derecho pa vota na Merka, dia 26 di yüli durante e Democratic National Convention, Hillary Clinton ta hasi historia birando e promé muher ku ofisialmente a keda nominá komo kandidato pa bira e próksimo presidente di Merka. Riba un dia manera awe na 2016. Accept your nomination for President of the United States. Saudi Arabia a plania pa konstruí un siudat kompleto futurístiko a lo largo di un solo liña di 170 kilometer largo, apenas 200 meter hanchu. Kada banda un muraya ku un fachada di spil di 500 meter halto, ofresiendo espasio pa 34 kilometer kuadrá pa 9 miyon habitante, ku un klima agradabel i un distansia kòrtiku pa move di un punta pa otro punta di 20 minüt. Henter e mega konstrukshon aki lo drai riba 100% energia renobabel. E proyekto, ku a haña nòmber The Line, e siudat di futuro, un área metropolitano sin outo, ofresiendo su habitantenan un aire limpi den e mundo ya kontaminá ku polushon. E mihor arkitektonan di mundo a keda selektá pa deseñá un kantidat di negoshi, ofisina i kasnan un riba otro. Riba un dia manera awe, na 2022, a lansa un video pa mundo mira e diseño futurístiko aki ku un dak transformá den un hardin ku matanan i bistanan panorámiko for di kualker punto ku bo ta. E siudat aki ta parti di Saudi Arabia su ambisioso proyekto NEOM, sostené pa prens koroná Mohammed bin Salman. Resientemente por a mira kambionan ku el a hasi na e pais, kaminda for di 1957 te ku 2018 no tabata permití pa hende muher kore outo. Pa bo informashon, e konstrukshon ya ta den proseso. Esaki ta un historia pa futuro. Kometa Halley a haña un nòmber na onor di e astrónomo Edmond Halley ku a diskubrié i a deklará ku e lo keda bolbe regularmente kada 76 aña. El a pronostiká ku na desèmber 1758 e lo ta bèk, pero no a biba pa mir'é. Edmond ta fayesé na 1742 na edat di 85 aña. Apenas dos luna despues, na mart 1759, e kometa a keda señalá i astrómononan a konkluí ku e bolbementu periódikamente ta demostrá ku e ta den órbita rònt di solo i e ta un miembro di nos sistema solar. Durante e último siglo di nos generashon, e último biaha ku por a mira kometa Halley tabata dia nuebe di febrüari 1986, hasiendo uso di teknologia satélite artifisial Giotto, ku tabata e promé astronave di Europa ku a saka diferente potratnan den pasada di e kometa. Tin añanan ku e kometa ta mas visibel ku otro, manera por ehèmpel na aña 1066, ora e kometa a pasa tabata asina bright ku el a spanta miónes di hende na Europa. Riba un dia manera awe, na 2061, ta e di 31 pronóstiko ku e lo ta visibel atrobe. E tin un tamaño di diesinku kilometer largu i ocho kilometer hancho i e ta un de asteroidnan di mas skur, reflehando apenas 3% di lus den nos sistema solar. Su klaridat ta dependé na ki posishon di solo ku e lo ta na momento ku e ta mas serka di mundu. Tur aña na final di juli inicio di augustus un gran cantidad di studiante ta bandona nos isla pa asina inicia nan bida di studiante den exterior. Pa un stap grandi asina ta rekerí si hopi papeleo tambe, mirando ku e studiante mester schrijf uit for di pais Aruba pa asina por inskribí n'e pais ku su persona lo ta residensiando pa kontinuá ku su estudio di eskogensia. Solange Chong, vosero di AZV, ta splika pakiko ta importante pa tur studiante schrijf uit tambe n'e seguro médiko di Aruba. En lugar, claro, nos kier desea tur estudiantenan cu ta saliendo pa exterior pa bay studia sigur hopi exito cu nan estudio y ta berdad ta asina cu semper AZV a colabora hunto cu Departamento di Enseñansa cu ta esunnan encarga pa loke ta e peticionnan di Aruba Lening y tur estudiantenan cu ta prepara pa bay exterior. Ta asina cu den mutuo colaboracion cu nan mes AZV semper ta Percura pa tin un flyer tocante nan seguro azv y e proceso con pa cancela bo inscripcion na azv. Esaki eigenlijk ta hopi simpel, hopi mas facil awendia. Awor aki ta asina cu una bes cu e studiante a cancela su inscripcion na Censo, automaticamente azv ta haya esaki den e sistema. Pero loke si ta importante ta pa corda cu bo kier ta sigura te cu e momento cu bo ta subi avion pa bay exterior. pa bai studia. Ke men loke ta hopi importante, nos keda rekordá tur studiante, si bo tin e tempu ainda, por fabor kòrda di email AZV. Esaki ta na klantenservice@uoazv.aw. Anto bo ta email nos bo ticket di biahe i tambe un scan di bo ID válido. Dus por ehèmpel bo pasport. E ora ei anos ta perkurá pa prosesá den e sistema, aunke ku nos a haña fo'i senso kaba e fecha ku bo a Schrijf uit, dus e fecha ku bo a kanselá fo'i di senso, pero tòg asina nos ta tene kuenta komo bo seguro azv pa bo ta sigurá te ku e dia ku bo ta subi avion pa bai biaha. Esei ke men ku si tin kualke eventualidat médiko, kual klaro nos ta spera ku nò, pero si akaso esei sosodé, tòg abo ta tin bo seguro te ku na e momento ku bo ta subi avion pa bai por ehèmpel sea ta Hulanda si bo ta bai studia na Hulanda òf Merka. Mi mester menshoná bèrda ku esaki ta un periodo hopi ban bisa spannend, dus hopi mi ta kere studiantenan preparando pa bai, foral esnan ku ta bai ku beursale, pero sigur ta asina tambe ku e informashon aki ku nos ta duna ta bálido eigentlik pa tur studiante, pero inkluso tambe pa tur persona ora ku bo ta bai emigrá, ke men si bo ta bai bandoná Aruba pa bai biba den eksterior, biba den un otro pais, esaki ta e proseso standaard ku nos tin. Pa loke ta e studiantenan manera mi a menshoná, ta asina si ku una bes ku nan a schrijf uit fo'i di senso, AZV ta risibí e informashon aki outomátikamente den nos sistema, pasobra nos ta traha digitalmente tambe huntu ku nan, ke men nos por haña e informashon aki i nos ta hañ'é tambe. Pero e ta keda importante tòg pa e studiante mes, dor ku bo tin algun ku ta bai via e gruponan di beursale, pero tambe bo tin hopi studiante ku ta bai riba nan mes, nan ta bai biaha pa nan bai e pais unda nan ta bai studia. E ta keda importante, email nos atrobe òf scan bo ticket, manda nos esaki huntu ku un scan di bo ID válido, anto nos ta perkurá e ori pa bo seguro AZV kore te ku e fecha ku realmente bo ta subi avion pa bai eksterior. I e muchanan di Buki Pret a bishita e studionan di Telearuba resientemente. E grupo a pasa den varios di e departamentonan pa asina wak kiko ta e labor di tur dia di Team Telearuba. A bishita departamento di benta, produkshon, gerensia, master control, telenotisia i finalmente a siña kon e anchor ta lesa e prompter i duna e notisia. Loke mas a impreshoná e muchanan ta ku nan por a tuma un biahe den espasio, bula den e paisahenan di Aruba i bishitá e mundu di Barbie atraves di e green screen grandi. Despues di saboreá un dushi snacks, e muchanan a sali satisfecho di por a siña mas di trabou ku kada un di nos ta hasi na e planta nashonal del Aruba. Nos ta laga bo ku mas di e bishita di Buki di Pret. Resientemente, miembro di Fundacion Chico Harms, Tito Tromp a elabora riba e parada folklor cultural cu ta inicia dia tres di september. Segun señor Tromp a indica cu e aña aki e fundacion lo duna un premio na e casnan mihor decora cu ta keda den e ruta di e parada cultural. Tambe nos ta e aña aki nos ta bin cu e idea, un iniciativa pa e cas cu ta keda riba e ruta di e Parada Cultural, cu nos ta bay duna nan un premio pa e cas cu ta mihor decora. Asina ta di awor aki caba nos kier informa e bario unda cu e ruta ta pasa pa duna nan un iniciativa pa nan decora e cas cual nos lo bay saca e cas mihor decora ta mescos ora di e temporada di carnaval tin un trailer cu ta gana e premio nos a pensa pakico no haci un cas cu ta riba e ruta. Bandanan ku ta partisipá den parada di ku lanterna i parada folklor. Nos tin un par di bandanan grandi manera Rincon Boys, nos tin e banda di Robert Maduro i algun otro banda mas. Ke men ta bai tin, nos tin un total di dies grupo i ta bai tin un kantidat di bandanan riba trailer meskos ora di karnaval. Pa esnan ku no por ta presente, nos kier informá ku e e parada, tantu di lanterna komo e parada kultural diadomingo, ta bai wòrdu pasá pa Tele Aruba, pa esnan na kas. Tambe nos tin e Diario TV. Pero e aña aki nos ke informá tambe ku asta pueblo di Kòrsou ta bai wak e i otronan ku ta wak Tele Curaçao, pasobra Tele Curaçao lo ta presente pa filma e parada aki tambe. Resientemente na Hyatt Place Aruba tuma lugar e evento Miss Youth Elegancia 2023. Aki kandidatanan lo a kompetí den e Best Press and Hairdo Competition. Presidente di Miss Youth Aruba Robin Croes ta elabora mas riba e evento aki. Lately I've been staring at the dark. Turn my inner demons into art. Struggle with the pain inside my heart. Wish I didn't care about what they say. What you want to say, what you want to say, what you want to say, what you want. Awe nochi tabata e nochi di elegancia, press y best hairdo. E tabata un anochi sumamente exitoso. Danki na D-Shop, danki na Gijola cu a regel e pañanan pa e muchanan y e press tambe bay super bon. Y best hairdo pabien na cada un estilista cu a zorg pa e hairdo di e candidatanan. Si, nos tabata tin popular, esun cu a bende mas ticket, nos tabata tin best hairdo, nos tabata tin top tres. Miss Press y Top 3 Miss Elegancia tambe. Nos proximo evento ta dia 12 di augustus den Renaissance Convention Center, esey ta e anochi final. Ticket ta 50 florin, VIP ta 100 florin. Ticketnan ta available cerca tur candidata y VIP ta available cerca comision. Mi ta invita pueblo di Aruba bin wak e show dia 12 di augustus. Nos ta bay hinca boso den un mundo di Arabian Nights. E ta bay ta un show fabuloso. Nos ta cuminsa train djaluna caba. Paso mane mañana nos ta sosega despues di awe. Djaluna tur kos ta start y pa dia 12 ta un show espectacular atrobe. Miss Elegancia 2023 a keda den persona di kandidata numero shete. E anochi aki Miss Youth Post Chiquito Ivangeli Matos a sali como Best Hairdo y como tambe ganador den elegancia y e press winner a bay pa Miss Youth San Nicolas Kellen Venero. Pabien na e ganadornan como tambe na tur e candidatanan cu a participa y na e organisadornan pa un tremendo show. Y den otro noticia, e barera di idioma ta un di e obstaculonan mas principal di e migrantenan cu ta yega Merca pa busca trabou, pa cual algun iglesia na New York a cuminsa na duna les di ingles pa asina por comunica miho. A las 11 de la mañana los sábados a esta parroquia del Buen Pastor en Brooklyn. Estos migrantes saben que aprendiendo inglés tendrán mejores oportunidades en Estados Unidos. Aquí las clases son gratuitas e intensivas por 4 horas. Ya una vez que ya entendemos todos los permisos de trabajo, uno ya puede aplicar a lo, qué sé yo, yo tengo una rama, yo soy profesional, yo soy operador de grúa y necesito aprender el idioma. Jimmy Sandoval nos muestra sus notas con la lección de los días de la semana y nos habla del progreso que ha tenido gracias a estas clases. Good morning, how are you? To train art. Además de encontrar trabajo, saber ubicarse y pedir comida son expresiones esenciales en la comunicación. Noel Cotzline, pastora retirada que vive en la Florida y aprendió español en Perú, no dudó en ofrecerse de voluntaria para impartir clases en salones adaptados en la parroquia. Ya quería ayudar a los inmigrantes y todo el sufrimiento que he visto. Sin embargo, enfrenta varios retos. Uno es que esta gente está tan cargada con cosas que tienen que hacer que su asistencia no puede ser muy consistente. Entonces, una semana están, otra semana no pueden estar. Y la otra cosa es, están mezclados en niveles. Muchos migrantes dependen enteramente de los esfuerzos individuales de estas parroquias para aprender el idioma inglés. Ángela González, Voz de América, Nueva York. Y finalmente, bira conoce imagen di la guarachera Celia Cruz riba moneda di 25 dollar cent mericano. E moneda aki lo cuminsa circula otro aña na Florida. Amantenan di la guarachera di Cuba lo tin cu warda un poco, cu pasenshi. Ya es un hecho, solo hay que aguardar hasta el 2024 para tener en las manos la moneda de 25 centavos con esta imagen de Celia Cruz. La Casa de la Moneda de Estados Unidos ha develado el diseño en honor a la reina de la salsa por ser un ícono cultural y una de las artistas latinas más populares del siglo veinte. Esta moneda es un triunfo para todo latinoamericano. Aunque Celia nació en Cuba, pero todo latinoamericano la ve como parte de ella. Un colombiano la ve como colombiana, un chileno la ve como chilena. Así que es un logro muy importante para el legado de Latinoamérica en este país. Homer Pardillo fue representante de la guarachera de Cuba y ahora es albacea de su legado. Se siente muy orgulloso de esta inmortalización. Celia será la primera mujer afrolatina acuñada en centavos de dólar. Esa alegría es compartida por los cubanos en la calle 8 de Miami, quienes esperan por tener esa moneda en sus manos. Yo creo que eso es un gran homenaje, la verdad. Yo me solidarizo con ese homenaje y cuando coja la primera moneda la voy a guardar como un sudario, vaya, ahí en mi casa guardadita ahí, por ese homenaje tan grande que le ha hecho el pueblo norteamericano a nuestra Celia. Justo en la calle 8 se prepara un homenaje en conmemoración a los 20 años de su fallecimiento. Allí se mostrará la exhibición Celia Cruz Forever, un museo donde estarán presentes piezas personales y hasta una réplica del camerino de esta artista. Su certificación de nacimiento, para una vez por todas que sepan que su nombre simplemente fue Celia Caridad Cruz Alfonso. Además de Celia, en la moneda se acuñará su famosa frase de celebración, azúcar. José Pernalete, Voz de América, Miami. Y prome cu nos conclui cu e informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos loke ta trata situacion di tempo pa awe diabierna 28 di juli. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos e tempo pa awe diabierna 28 di juli cu tin 2 ola tropical den desaroyo. E prome ta situa oost di Lama Atlantico entre Isla Cabo Verde y Isla Ariba den Caribe. Tin un mal tempo desorganisa cu ta acompaña e ola aki y tin un chance entre 40 pa 60% pa e sigui desaroya den e proximo 7 dianan. E di 2 ola tropical ta situa pariba di Bonaire, moviendo direccion pa bou, basta duro, entre 24 y 32 kilometer pa ora. Tin un tempo hopi desorganisa cu ta acompaña e ola aki y, por cierto, no ta mira mucho or arenan significante cu e weer aki. Lama Caribe y nos region local tin un area di presion halto riba Atlantico ta sigui mantene viento moderate duro, tin viaja cu ráfaga durante dianan nos dilanti. E ola tropical pariba di Boneiru ta treciendo humedad cu ta promove algun desaroyo di nubinan cu lo por produci un yobida pasahero. Esaki ta mas bien e diasabra aki nos por tin un shelo rato rato un poco mas nubla, especialmente den oranan di mayan atardi pa anochi. Pa e fin di siman aki, pa banda di djamars te cu otro siman nos lo tin alivio di e stof di Sahara. Danki Dios p'esaki. Kondishon di laman ta trankil te moderá na e parti zuid, e área nos hotelnan grandi, laman ta moderá ku olanan entre sinku pa shete pia. E aviso aki pa operadornan di bote chikito ta na vigor i tambe riba laman mas grandi. Solo ta baha awe djabièrnè shete minüt pasá di shete i ta sali bèk mañan djasabra bintisinku minüt pasá di seis. Den nòmber di The Specialist i Servisio Meteorológiko di Aruba nos ta deseá kada un di boso un dushi fin di siman. Esaki nos a sera nos mainta informativo, nos guestnan ya ta seca nos. Nos prome guestnan se combersa riba e topico cu ta andando n'e momento aki cu tin hopi comentario. DVG ta den cas seca nos. Djis ora nos ta bek. Mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den exterior. I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Hmm, di e galiña aki Vivian por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sali. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telearuba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telearuba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sòpi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente buska Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anuncia dia un di augustus. Y nos ta bek pa asina ki nos continua cu e programa di awe meinta y nos prome invitadonan ta DVG. Nos tin en persona di Dòkter Maritza hunto cu nos y tambe nos tin Jurette cu tambe ta acompaña nos awe meinta cu simpel e simpel pregunta, Aruba tin Covid si of no? Maritza? Bon dia Ivan, bon dia Aruba. Si, Aruba tin Covid. Covid no a bay no, Covid t'ey semper rond mundo. Pero lo loke nos tin cu bisa si de Covid actualmente, que el Covid que ta rondando, que ta circulando en Aruba, e ta el mismo Covid que desde april a wordo identifica, verdad, como una variante que ta sumamente contagioso, pero cu su sintoma tan leve, ok, no ta el mesun Covid que nos a experiencia den tiempo pasa, o dos años pasa, pero ahora aki lo otro que ta circulando ta seis virus rond di dje. Wow. Ok, y nos por esey si nos por ta duidelijk bisando kico, ken e ta, verdad, y ami ta kere que ta mucho mas preocupante que covid. Tur ta contagioso, ta influenza, parainfluenza, adenovirus, rinovirus, metanovirus. y sincitial respiratorio. Pues un panel grandísimo cu ta circulando. No solamente na Aruba, rond mundo, esey ta varia di acuerdo al tempo, berdad? Si nos ta en otoño, si nos ta en verano, pues los virus circulan tambe. Y no, nos, no por olvida cu awor aki nos ta di vakantie y en 2 ora bo ta 13 virus di Colombia, en 9 ora bo ta 13 di Hulanda y asina keda circula. Entonces nos tin cantidad di hende cu ta di vakantie awor aki, entonces la preocupacion ta mas bien cu nos kier bisa cu cada di estos virus ta sumamente contagioso, mescos cu COVID, y después de eso bo tin el combo con COVID. Entonces la preocupacion mas grandi ta cu tin sintomas cu nos kier menciona awor aki pa tur hende sabi ken ta y con ta presenta. Ta dolor di cabes, dolor di garganta, dolor di orea, dolor di curpa, keintura, diarrea, biramento di cabes. Entonces, pa bo por separa cada uno di nan, ta hopi dificil pa un doctor, berdad? Cu bo tin un persona dilanti cu tur e sintoma y bo no por bisa esaki ta pa influenza of esaki ta influenza. Tur cos ta depende tambe di e experiencia di doctor, pasobra uno mas cu otro ta afecta. Pero despues di esey ta la condicion di paciente. Si la persona ta grandi, tin otro malesa erbij, e virus por duna mas duro. O tin hende cu pasa un gripe trankilamente na su cas, bebiendo remedios caseros, paracetamol, pero tin otro grupo cu semper ta keda vulnerabel. Y ta e grupo grandi, mayor di 60 aña, y despues tin e grupo cu hopi riesgo, cu tin diferente malesa, diabetico, obeso, dialisis, presion halto, etc. Y despues tin un grupo di mucha tambe. Mas den caso tabata di COVID, e miedo mas tanto tabata e mortalidad cu esaki ta bin cune. Nos mester tin panico cu esaki ta existi awor? No, la variante cu ta circulando awor aki no tin e panico pa morto. Ta keda pa morto e persona cu mi ta nombrando awor aki, las personas con riesgo. Y si berdaderamente ta vacuna, casi la, minimiza la posibilidad de que por llega hasta morto. Pero importante ta cu tur e virus aki van, incluyendo COVID, tin su prevencion. Kico, kico mi kier bisa cu esaki, cu si un persona ta malo, cu tur sintoma, cu mi a pone riba e pantaya awor aki, e momento aki, bo tin cu keda na cas. Kico ta, e fenomeno cu ta pasando, mas asina mi huiswerk, mi a yama full un par di doctor ayer di cas, pa aki cu berdaderamente ta confrontando. Y si, la mayoria tin sintoma aki, pero despues di esey nos ta manda controla si tin COVID, cu self-test, la persona ta sali positivo. Mira loke ta pasando. Wak loke ta pasando. E ta sali positivo den e self-test, pero awor ta diabierna. Bo ta kere ta bay jefe dol pa doctor, mirando cu ta keda na cas. Entonces, atrobe ta la responsabilidad di cada uno di nos. Si bo tin un persona grandi, si bo tin mucha malo na cas, un persona in bed, pakico bo ta bay sali riba caya pa trece virus? Keda na cas. Wanta nan, no cu keda leu di dje. Y por otro banda, tur virus aki, cada uno tin su envoltura, la forma como nan ta protege su mes. Pakico ta e concepto di lava man, limpia superficie. Cu nos a siña pa 2 Que aña nos largo. A siña pa 2 aña largo. Incluso tabata la mascara. Los virus a baha door cu nos tur tabata bisti mascara. Mi no ta kere cu nos tin cu bay back Tin cu ey bay na. back, ya. Pero si ta necesario, nos tin cu haci. Anto awor mi ta bay serca Juret, cu ta parti di DVG General. Kico DVG ta haciendo na e momento aki pa tin cu trece un calmo den nos comunidad? Well, bon dia, Ivan. En principio, na prome lugar, semper ta por trece informacion mas relevante posibel y trata na trece informacion pa preveni. Den caso, manera Maritza ta bisa, esnan cu ta mas vulnerabel, esnan cu mas mester cuida. Ta dificil pa bisa un persona, manera ta bisa, cu ta saludabel, bo bo tin cu cuida. Ta dificil, hopi biaha ta esnan cu ta esnan e grupo vulnerabel nan ta esnan cu mester mas consciente. Berdad, bo no por bay back na bisti mondkapje, bo no por bay back na exigi full Aruba Spero cu nos bisti no yega mondkapje, absolutamente cu no. Pero si e conseho ta na esnan cu ta vulnerabel, na esnan cu ta riba 60 aña, esnan cu ta sufri di malesanan cronico, pa nan si tuma nan precaucion pa proteha nan mes. Berdad, nos no tin un situacion di alerta pa locual ta COVID, no tin motibo pa hisa e sentido di preocupacion serca comunidad, pasobra e caso di COVID ta limita un parti y nos ta mira cu e persona aki. den kantidat grandi ta birando hopi mal òf wòrdu interná òf asta muri, no. Mayoria hende ta rekuperá, pero banda di covid por tin e otro virusnan. Bo tin influenza, parainfluenza, rotavirus, bo tin diferente virus ku ku tòg tambe e hende ku ta ku ta vulnerabel, hende ku tin malesa króniko, di e virusnan aki nan por bira hopi malu. Nan por hala un peumonia, nan por haya un absces, nan por dus nan por bira malu pabia di e virusnan. Si mi bai bèk serka Maritza, e vakuna ku nos tur a haña, Of nos nos ta tin diferente fase di dje, nan ta activo e ta keda valido? Segur, segur, ta keda valido. No lubida ke nos tin, danki Dios nos a haya un grupo grandisimo na Aruba ke a a toma la vacuna y no solamente uno y dos, hasta el refuerzo, dos, tres y hasta cuatro. Y el grupo vulnerable, mayor de sesenta años, mi por bisa ku mas de la mitad a wordo vacuna. Dus nos tin esa ventaha. E vacuna tabata presente, tur hende a tum'é y awor aki kisas esey ta facilita cu la hende, a pesar de que ta haya otro virus, tog por keda na cas wantando tur e sintomanan y tomando los remedios necesarios. Pero claro que si, e vacuna yuda, sin duda, nos no tin duda de esey. Uno que otro que ta drentando al hospital, nos por bisa que no ta vacuna. No ta vacuna, magina bo. Shuret, awor aki ta temporada di vakansi, mi ke sa semper boso tin boso recomendacionnan. Hopi di nos ta biaha, tin biaha bishita paisnan cu kisas risico ta mas halto cu otro paisnan, pero con bosonan ta midiendo esaki pa trece alerta pa ora bo ta bay biaha, si bo ta bay biaha, bai ku bo prekoushonnan. Sí, ta hopi importante pa pa no momento ku bo ta bai biaha pa sondia e pais unda bo ta bai kiko ta e risikonan ku bo ta kore einanan. Na Aruba nos tin, bo ta bisa tin hopi malesa ku no tin, pero e for si tin. Entonces si bo ta bai paisnan wak si bo mester vakuna, wak por ehempel si bo ta bai Surinam bo sa ku bo mester buska pildo pa Malaria. Pa malaria, si bo ta bai, si bo ta bai Colombia, gele koorts, dus bo tin ku sondia unda bo ta bai kiko ta e peligernan, ku bo por, kiko ta e e e pilda òf vakuna ku bo por tuma pa prevení. Pero mas ku tantu ora bo ta einan mes tambe ta importante pa bo, osea wak bo wak bo, na Aruba nos ta bebe awa for kranchi, na otro pais ainda posibel, so bo tin bo awa di bòter, kiko bo ta kome, wak bo ta kome kumindanan ku ta kuru òf kumindanan zomaar riba kaya, Ku por hasi bo malo pasobra again e por ta e persona di e pais ta gustumá di kome eseinan pero nos na Aruba no ta kustumá. Dus ta importante bo ta bai di bia manera bo a bisa bo ta konsiente di esaki i tambe kiko ta going on den e region por ehèmpel nos sa ku e paisnan latinoamerikano hopi awor aki tin dengue nan a bati alarme pa brote grandi di dengue dus na Aruba nos ta konsiente ku Ora ku e vakansi aki kaba, hopi hende ta bin bèk, nos por bai haya na Aruba tambe mas kaso di dengue. Nos tin kaso di dengue kaba ora aki, pero a limitá. Pasobra awa no ta kai, awa no ta yobiendo hopi, dus i hopi hende ta den eksterior. Pero, momento ku e personanan aki bin bèk, si nan bin bèk ku dengue, i na Aruba tin hopi sangura ku ta bulando rònt, e chèns ta ku na Aruba tambe kasonan di dengue Tin ta bai algo ku nos oumentá. por protehá nos mes di esei? Pa bai i bin ku dengue ya, un sangura ta pika bo i si e ta infektá, No, no, no tin nada pa dengue, pa proteha bo No kontra tin. dengue. Tin Solamente vacuna, usa, ainda no. usa, sí, usa repelente, hopi Sí. importante, bai ku bo repelente, um, tapa bo, tapa bo, bo, bo kuero mas hopi posibel. Sí. Esei ta e rekomendashonnan semper. I esnan ku tin dengue, ku sa ku nan tin dengue, nan ta mester kuida nan mes mas hopi posibel pa e sangura no pika nan i pika e otro personanan ku ta den e kas tambe. Pasobra asina e dengue ta transmití su mes di un persona pa otro, pasobra e sangura ta pika e persona ku tin dengue i hib'é pa e otro persona. Sí, ora nos ta bai papia di dengue importá. Sí. Segur. Sí, sí. Sí. Dus tòg nos tin ku bisa pasobra bo sa den nos medionan sosial bo ta haña hopi Sí, hopi alertas. Hopi kos alerta. Despues ta sali no, esaki tabata notisia falso. Pero nos mester tene konsiente tambe kiko ta e daño ku bo ta hasiendo, tresiendo pánikonan innesesario. I mi ta kere bo tin ku sigui e protokòlnan ku tin di nos servisio di malesanan kontagioso ku bo por tene nos alerta i kosnan ku ta sosodé. Bo tin alguno de estos virus, Ivan, ku preferiblemente nan ta ataka, o ya, no, no preferiblemente, pero una vez ke un mucha chikito, menor de sinku año, dos año, y despues si nan tin asma o no, o otro tipo de malesa, nan ta sumamente vulnerable. Por ehempel, sincitial respiratorio ta produci un mucha chikito menor de dos año loke nos ta yama un kruk. E mucha ke ta tosa manera un sonido extraño, hopi fuerte, y e ta haya crisis. E el peliger di esaki ta ke nan por muri, nan por muri. Y nos ta hayando, nos ta hayando en el hospital de dos pa tres mucha menor de cinco año ke tin ku keda na hospital pa otro virus, adenovirus, rinovirus, pasobra ta hopi pesá pa nan, no? Pero la medida ke nan ta hay'é, en el siguiente biaha ta mi menos pasobra nan ta inmunisá su mes, pero bo no ker kore ese riesgo. Bo tin ku ta komodamente pendiente pa duna líkido, paracetamol, ke su temperatura no subi, ofresé kuminda, mantené alerta riba dje. Manera bo ta wak algun kambio, bo tin ku bai al dòkter mesora. Mi ta haña hopi, bo ta tende hopi komentarionan ta, bo sa, mi tin un grip akinan, pero mi tin komo un luna, dos luna, ke e grip no ta bai. E ta korekto. Mucho de estos virus, mayoria de estos virus, nan ta ataka la garganta. Kiko por pasa ke si bo no ta Cuida bo mes, si bo no ta haci los remedios necesario, no bebe agua frio, por ehemplo, bebe agua a la temperatura, bebe paracetamol cada seis ora, keda paden de bo cas, no pa no bay de nochi pa agarra frio o anda otro caminda o bebe cerveza, otro cos, huma cigarilla, osea bo tin una cantidad de cos erbey que por complica bo vida. Entonces la idea está que la gente tin cu keda en su Si bo tin bo reposo. grip, keda bo casa un rato. Keda na bo casa un rato. Ya. Haci e manera el curpa ta bisa bo, keda bay drumi sosega, bebe likido, come bon, balancea, drumi lo suficiente, bo ta recupera. Pero bo ta bay bate riba caya, ay papa, bo ta bay haya cualkier otro complicacion. Y e tosamento ta keda. De tur estos virus, un tosamento por keda hasta dos semanas, Ivan. Ivan. Entonces bo tin cu keda tras di dje, tomando remedi pa minimizar. Pa nos bai bek esaki Shuret, biahamento cu ta tumando lugar tin e famoso karchi gel cu nan ta bira pa sangura gel. Con e proceso aki ta bai? Ta cos cu nos mester tine ora nos ta biaha? Of si mi ta tine un tempo of mi no ta corda cu mi ta tine, kico nos por haci pa nos tin e informacion? Si, pa locual ta e vacuna di gele koorts cu bo ta referi na djele, Vakuna di gele koorts ta un bia bo ta haye den bo bida. Dus na momento ku bo bai na Departamento di Salud Públiko, na DBZ, ku bo haye bo e vakuna, bo ta haya un bèrdat un buki gel. Ta hopi importante pa bo warda e buki aki. Ya, si un dia bo pèrdele, bo por bin buska un otro. Nan ta nan tin esaki registrá. Pero ta importante si pa bo tin esaki depende kua pais ta eksihé. Pasobra bo no sa nunka nan ta pidi bo si òf no. Eksakto. Mi a komprendé ku tin na Colombia tin hende ku ta wòrdu puntrá p'e, tin hende ku a haya problema ku no por a subi avion sin dje i tin otro ku ta pasa sin ta wòrdu puntrá. Dus Eksakto. Ta mihó bo tine. Mihó bo tine ku bo haya bo den situashon ku nan puntrá bo p'e i bo no por subi avion sin dje. Eksaktamente. Men, si bo ke haña informashon, djis bai DVG, yama un rato, bo ta registrá en todo kaso. Sí, eksaktamente. Bo por yama DVG semper na Hay un kopia di dje pa bo ta sigur. 522 4200, bo puntra yama pa chèk. I nos tin nos Facebook page ku ta Directie Volksgezondheid, tur informashon ta ei riba nan semper. Fantástiko. Shuret, hopi hopi danki. Danki. Na Maritza tambe danki pa e yamada asina un tiki último ora, Sigur, pero no ta bo nada, tabata no di. ta nada. Nos rekomendashon keda, Ivan, kuida bo kurpa, keda pa keda paden si bo tin gripe, Sigue lava bo man, no lubida ke lavamento de man tin habon este ta minimisa el viro pa por coge fuerza, arranca con forza y bebe bo remedio na tempo, esey ta importante. Masha masha danki. De nada. Danki na bo tambe. Nos ta bai den un break y nos ta bek cu nos siguiente invitado. Djis aki rato. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mai bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai, mi ta kla. Bo a tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, vloer i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Continuando cu mucho mas di nos mainta, danki pa semper ta hunto cu nos y sigui nos riba nos rednan social. Corda cu semper bo por like nos page di entre otro riba YouTube, nos pagina social. Nos ta bay ta duna bo hopi detaye con abo semper por ta hunto cu nos den cada transicion, cada produccion Y nos lo kier sa di bo tambe pa esaki, pa bo yuda nos, pa asina nos por educa, entretene y informa. Ma nos a bin ta hacié pa 60 aña largo. Hunto cu nos awe mainta, nos tin Maria Silva den cas, pasobra nos ta bay tin un festival e weekend akinan cu abo tambe por ta parti di dje. Maria, danki pa acompaña mi. Feliz mainta. Danki, bon dia, Xiomara Cordova. Maria, contami un tiki di e festival akinan. Segun mi, ta prome bia bo sa haci un tipo di festival asina, no? Korekto. E e nomber di e festival ta Windsock Festival. E ta un festival eksistente kaba na Montreal, Canada. Actually un di su co-founders ta ta Yoko Ono, ku ta ta e kasá di John Lennon di The Beatles. Anto e konsepto ta un festival pa komunidat, unda nan ta bin, nan ta wak arte, tin diferente vendors, pero tin un parti tambe ku ta envolví ku wellness, kema nan ta hasi exercise pa mental health, manera yoga, meditation, reiki, anto tambe awoki nos tin e oportunidad di hacielo na Aruba. Esey ta hopi great, na unda ti tuma lugar ki ora Maria? Ora e productors nan tabata buscando un lugar unique na Aruba, nan decidi cu nan kier haciel pa riba e brug, so nan a bay Batata Beach, cu ta banda di Savaneta, net riba beach, y e location ta bay offer esey, bo tin un parti cu bo por haci volleyball durante day, bo por bay duna un dip na lama, pero tambe lo tin dos diferente stage at all times cu music. Esey ta hopi nice. Ke men e ta going on constantemente? Constantemente. E evento ta habri ocho di mainta. So pa esunnan cu gewoon ta interesa den e parti di wellness, ke men por ta nan ke bin cu nan yoga mat of nan ke experiencia diferente klasnan cu nan ta bay duna di yoga, nan por bin pa esey. Nan por bay cas, cambia bin back. Y despues tin e parti cu The Musical Waves, nos tin diferente actonan di musica, ban 25 actually. Wow. Nos ta bay cera e anochi cu DJ Chucky. Hopi nice, ke men henter dia di actividad ta bay tin. Henter dia, nos tin un food truck tambe eynan, anto par di diferente vendorsnan di artesania. Cu tambe ta posibel pa bo cumpra di biaha bo cora tambe. Absolutamente. Y ta bay tin diferente, manera mi a menciona, artistanan, performancenan cu ta bay tuma lugar Cada rato, dus di mainta te anochi. Sí, ento e e bunita di e tambe di e festival cu no no ta bay stick na un genre di musica so. Normalmente nos ta acostuma si nos ta bay un un festival di electric music, esey ta e unico genero cu nos ta tende, pero kinan nos nos tin Thai, kinan nos ta tende urbano di Aruba, Emirates di Corsou lo ta eynan, Tsunami cu ta otro tipo di genre di musica. Anto nos tin un DJ biniendo di Francia, Varios diferente acto, ta menta algo tin un tiki pa tur hende. Hopi nice mes. Y e lugar ta duna pa esaki tambe, ta bastante grandi. Y e ta bastante, mi ta bisa, leuk tambe e area einan, wanneer bo menciona. Bo tin e factor di tur cos un tiki, mas e sunset tambe. Exactamente. Cu lo bo por experiencia, esey hopi bunita por cierto. Y e ta pa tur hende, ke men. E ta tur hende. Full famia por bin disfruta di esaki. Probechando cu ainda muchanan ta den vakantie, ke me pa haci algo leuk den famia, Maria? Corecto, e ta, mi ta bisa e ta manera un bon ceramento tambe di e summer activities, ke men tambe ta bo por bin cu famia, bo por bin cu bo amigonan, traha un grupo, pero again bin comodo, bo por pasa full e dianan. Esei ta i ta por nada, no Maria? Esaki no, tin un costo riba dje, bo por cumpra bo ticket gewoon pa e parti di wellness. Of bo e parti di music of bo por cumpra un all day pass. Ah. Mi sa cu entre awe cu mañan si nos tin e ultimo giveaways, ke men si bo ta follow e page di Windsong Festival of tende un di e radionan unda nos stay, nan ta dunando e ultimo tambe, por yama, nan tin un par di pregunta, anto tambe bo tin e chance di gana tickets. Di gana ticket. Pero pa haya ticketnan na unda bo por cumpra esaki? Nos tin nan PAW, tambe Eventbrite, pasobra nan cu no ke bay fe cas nan por ke cumpra nan online. Ta just as easy bo por bai riba bo telefon haciele of nos tin na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach anto Esoville. Ayera mes nos a refill e ultimo ke men nan ta full gestock. Mi ta spera ku nan ta yega te mañan but si no bo por scribi nos tambe riba Facebook. Hopi nice mes. Y atrobe ainda tin chance of ban pone mañan ku mi yega mi di awo mi ke drenta festival bo por kumpra ticket pa bo drenta Claro last ku si. minute? Hasta on the door bo por kumpra. Semper nos ta enkurashá hende hasiel un tiki promé pasobra normalmente na porta prijs ta kambia un tiki, e ta bai up. Pero ya, bo no haya e oportunidat, bo ta yega einan, bo por kumpra bo tickets on the spot. Si bo no hay'é. Pero rekomendabel ta kumpr'é awe ainda. Exactly, asina bo ta kla p'e. Korekto, i atrobe bo por bai ku full famia pasobra ta all ages i tin algo pa tur hende. Exactly. Unda por wak e line up of di es e ban pone di tur lokual ku ta bai tuma lugar henter dia? Den e page di Windsor mes bo por bo ta bai Windsor Festival Aruba bo ta bai wak e poster ku e ta un poster traha di un artista tambe e tin manera un Native American ariba dje. Einan bo tin full e line up tambe tin e line up ku e schedulenan di ora tambe ta splika bo tur e diferente genres. Awe mes mi ta kere tambe nos ta announce tur e vendors ku bo por haya einan ku ta bai traha nan artesania einan. Hopi great mes ke men. E ta un variedat enorme i e ta un festival, un bo ta bisa yam'el un concert pa hiba tur hende huntu den un manera diferente. Absolutely. Den un manera di, ami ta yam'el di trese pas, serenidad, trankilidat, gosa di bida den un forma sano. Exactamente. Mi ta kere ku esei tambe ta e e heart of di e evento. Ta ku e ta un community gathering unda bo por intercambia ku hendenan ku por ta bo ta tin hopi tempo sin wak, pero tambe tin e parti unda bo por intercambia ideanan kon hasi bo meditation, kon disfruta nos beachnan di otro manera nan sinta, hasi un yoga den mainta y conoce otro grupo di personanan cu tambe ta hasi esey. Hopi great. Maria hopi danki pa compaña mi. Succes di awor aki caba y tur hende disfruta di un festival hopi leuk cu ta un festival ta ta existi den exterior caba no pero awor aki nos ta haci akinan na Aruba cu participacion di hopi artistanan e participacion di diferente expertonan cu ta bin yuda bo e parti meditacion e parti di di relax kita parti di problema ta weekend sha no anto esaki ta e momento tambe pa disfruta di e beachnan di nos cu nos tin bunita ayanan e ta mas o menos Zeewijk Batata tambe e nanan e bar cu tini tambe pero e ta un area hopi bunita check e mañan e sunset tambe ta hopi bunita pasobra e ta algo cu abo por experiencia den full famia busca bo ticket awe si danki Maria un bes mas aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, vloer i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Hmm, di e galiña aki Vibram por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sabi. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telaruba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telaruba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sòpi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente buska Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anunsiá dia un di ougùstùs. nos ta back pa nos continua cu e siguiente parti cu nos tin Maria Silva hunto cu nos. Awor cu nos ta bay pa e actividad cu nos tur ta pendiente di dje pasobra awe nochi Food Truck ta den accion y pariba di brug. Nos ta conversando tambe cu Nicolas cu tambe a join. Nicolas bon dia. Bon dia Ivan. Contento di wak bo? Masha danki pa ta kinanan y pa e oportunidad pa presenta nos evento comunitario na San Nicolas. Fantástico, nos a conversa riba esaki hunto cu Maria bia pasa, caminda e dianan tabata yegando, wak e dia yega. Sí. Y awor aki ta laatste puntjes op de i. Tur cos ta cla pa awenochi? Te ora ki sí, nos ta full cla, nos ta wardando pa ya e ora yega, esta seis or, pa nos ranca sali. Y ya nos tin un evento completo pa famia, pa pa e bario, pa full Aruba. Nos tin cuminda, nos tin muziek, nos tin un area pa e muchanan, pa nan disfruta di di nan vakantie. Ya vakantie ta casi cla, school ta den cuminsa bek y ya si e wak Mayor bon. nan tin bia ta hopi contento cu vakantie ta casi. Esey si, esey si. Pero ya. Nan ta gozando. Esey ta Sigur, importante. sigur. Y nos tin un bunita evento pa nan awe. Nos tin un area designa pa nan cu nan por hunga, disfruta y ta bay ta algo hopi bunita. Maria, abo cu ta encarga cu henter e promocion di esaki, mi ta kere awe bo ta hopi satisfecho di e trabao cu bo a haci. Hopi, e ta asina nos tambe wak un evento cu cu ta again pa e comunidad cu tur hende ta socializing cune. Anto nos hay un acogida Asina grandi ku bo saka e hende ta ta nos pasobra nan ta interesa bira vendors of nan ke sa si nan mester paga entrada ku by the way no tin pago pa entrada ta un free entrance. Anto tur hende kere manera envolvi nan mes nan ta bisa mi ta tende hopi hende riba kaya bisa ey mi ta wak na e food truck nos ta looking forward pa un anochi hopi grandi. Fantastico. Si nos bai un tiki mas den detaye, kiko e komunidat di Aruba por spera di loke ku nos ta bai haña ora nos yega San Nicolas? Sigur, nan por yega, nan por spera un evento ku shete diferente food truck. Shete? Si, ku variedat di kuminda, lokal, seafood, street food tambe. Nan por spera natural juices tambe, nan por spera variedat di bebidanan tambe, productonan di nos partner Tropical Bottling cu ta un di nos sostenedor pa e evento aki. Tambe den area di mucha nos tin un ice cream cart tambe, nos tin face painting, nos tin un area pa nos artesanianan cu por desplega nan productonan. Tambe nos tin un dino jump pa e muchanan. Nos ta bai tin un hot dog eating competition kaminda e persona ku por manda mas hot dog abou ta gana algo bo sa. Mi no ke bai den mucho detayes pero ya ta bai ta un evento hopi nice ku entertainment di grupo di Betico tambe Carlos Bislip y algun grupo di baile. Y un DJ pa entretene e e. Nos tin cu imagina ora nos yega despues di wari polis ey bo ta drenta den e caya. Sigur den E djeinan caba e cos ta cuminsa? Correcto, pariba di di O'Neill O'Neill, e entrada tene na cuenta cu e algun caya den den Main Street ta bay ta cera dus por parkeer na e area di Arubus tambe ban di RDA y den e diferente areanan den San Nicolas. Dus e ta bai ta Main Cana un Street. tiki? Sí, un tiki, un tiki pa yega. Ja, Sí. ja, cana ta bon semper, no? Asina mes. Dus e ora ei, anto e ora ei e trucknan unda nan ta bai para? Nan ta bai para di O'Neill bin bin ariba. Dus e main stage ta bai ta ariba Rotunda. Den kaya patras di cinema ta bai ta e kids area y di Nicholas Store bai abao ta bai tin e food trucks nan. E rotonda? Si, ta bai Ta tin. Nicolas Tour. Ya, e nan ta bai tin e stage, e main stage, ta bai tin mesanan ku hende pa hendenan por sinta kome i net na banda ta bai tin e kids area kaminda e mayornan por ta huel tene un bista riba e chikitonan. Nos tin un un oyente ya puntra nos, nos sa bis'é ora kuantu truck ta bai tin? Nos bai tin shete. Shete? Si, I shete. kada un ta diferente kuminda? Korekto, korekto. E ta un exigencia di bosonan? Pasobra ya, e trucknan, hopi di e trucknan ta bini kasi mesun ko, un mas dushi ku otro, depende kiko bo ta gusta. Pero e exigencia di parti bosonan como kisas Maria por bisa esaki, boso pidi pa cada un tin algo diferente? Correcto. Ya, nos a pidi tambe pa nan trece diferente sizenan. Aruba tin un culture di food truck, nos nos sa, nos tin tur nos favorite food truck, esey ta algo mi ta sure bo ta bay haya awe nochi, un di bo favorite food trucks. Ke men nan no tin nan. Um, e, e, algo den riba nan menu ku ta e rason ku hende semper ta bai serka nan, nan konosido por ta uh, french fries of nan pindasaus, por ta e ta nan steak sandwich, pero nan lo tin diferente, nan no ta bai stick ku un item tampoko, tin hopi den nan ku nan tin diferente items riba e menu. Um, anto bo por disidí kana ku bo famia por ta kumpra un grandi, anto share ku nan, of kumpra esunnan mas chikito, um, pa bo taste un tiki. Taste, pasobra Anto esei esei barriga ta ta yena. Mi ta kere e, e, e konseho di awe ta no kome lunch. Prepará bo mes. Prepará bo mes. Pone algo kómodo pa bisti tambe, tambe pa bo kana rònt. Klaro, klaro. Anto. Kiko ta e trùknan, a ken nan bai tei? Bo sa tin nòmber di e trùknan ku ta bai tei? Sigur, nos tin Charlo's, nos tin. Charlo's, Ya. aha, Charlo's ta Nos konosí. tin Robert's Smoke Pit, nos tin Poffertjes pa e sweet toothnan, Nos tin Tia Rosa tambe cu ta bay tey. Nos tin un outlet hopi conoci na San Nicolas, Bambi's, cu ta hopi popular. Nan ta bay tin cumindanan Caribense, jerk chicken, nan oxtail, netamente cuminda di pariba. Tambe nos ta bay tin un station di paella, fresh seafood. Y nos ta bay tin Tambe e area di juices tambe. Y nos tin, ke mas? Nos tambe tin craft beers. Craft beers, area di craft beers tambe y e natural juices di Redmond. Dus, Cuminda basta variante, verdad? Sigur, Sí. sigur. Hopi variante mes. E, e, wow. Y ke bo mes ta come? Mi, tur. Bo a come? Tur. Mi ta looking forward pa tur. Pasobra lo ta leuk pa kada un di nan tin un mes como ta drenta den supermarket tin bia tin tasting. Tin un algo asina, verdad? Rato rato taste anto bo sa bo ta pasa purba anto bisa ey esaki mi a gusta. Y net p'esei nos a pidi pa porcionnan mas chikito caminda cu bo no ta bay come un Charlos burger di bo sa di Charlos mes paso e ta mas cu un libra. Dus nos a pidi bo sa Charlo bo sa Mini chalo. Un mini chalo, un chalito. Y tambe e ta bon pa menciona nos, nos lo tin un contest going on durante e anochi cu bo por tuma potret cu diferente murals of bo mes na e food truck festival. Bo ta pone bo hashtag anto durante e anochi nos lo announce diferente hende. Anto cu esey nan ta haya vouchers unda nan por claim den diferente trucks un cuminda. Y ora bo tin cu keda eynan si e ora, no? So yes, saca potret, bay eynan. Hopi bon. Ki ora aki evento a kuminsá? Seis ora tardi? Seis pa diesun. Seis pa diesun e ambiente aki ta na San Nicolas. Asina ta nos tur ta keda invitá. Awe tin e famoso food truck ku normalmente nan ta organisá banda un area di hotel, na playa. E biaha aki nos ok, ban purb'é na San Nicolas ku mi ta kere ku ta bira, mi ta sigur, kere no, mi ta sigur ku ta bai bira un evento pasobra hopi hende ta papiando di dje kaba. Sigur. Sigur bo, e ultimo invitacion mi ta laga e pa bo, Nicolas. Well, Aruba completo sali apoya nos nos food truck local, nos cultura, pasobra nos tin esey caba pa hopi aña. Esaki ta un evento pa full Aruba, un evento comunitario pa famia, pa mucha, pa hendenan grandi, des sali disfruta di e evento aki y nos ta nos ke duna danki na nos sponsornan, den e caso aki ata, Tropical Bottling, Seitar, Vibration PR pa e tremendo trabou cu nan a haci, tambe Culture Cafe, nos tin tambe Ecotech, Mister Bucket, Pepia y tur nos partnersnan cu haci e evento aki posibel. Y tambe sigur Arambe Foundation cu ta e e organisador principal di evento. Sigur sigur y mi ta sigur e danki di mas grandi ta bay ta pa nos como pueblo cu ta bay asisti y asina aki forma parti di e evento aki. Maria, bo dispidi? Ya, so danki nos ta warda warda bo tur boso awenochi. Corda manera carnaval bo ta park bo auto cana Conoce hende, cuminda hende, nos ta looking forward. Sigur, sigur, e ta bai bira un anochi masha bunita, tur na luz. Tempo lo ta bai ta hopi dushi, asina ta keda trankilo. P'esei nos lo bai gosa di un tremendo anochi awe nochi. Hey, great. Sigui ke bunita trabou aki. Mi ta spera ke Food Truck Festival aki bin un biaha meimei di Aruba. Asina ki pasa aki banda. Sigur. Hopi serka. Sigur ke si. Hopi danki, eh. Danki. Nos ta bai den un pausa y nos ta bek pasobra nos tin mas pa conta bo. Nos tin bishita tambe di nos candidatonan cu a participa den Miss Teen. Nan tabata un par di siman atras cerca nos y awoki nan ta bin cu e corona pa asina aki nos tende di nan tambe. Djis ora nos ta bek. Na medida ku nos ta envehesé, no ta fásil pa laga komodidat di nos kas, pero algun dia lo ta e mihó desishon pa nos salud i bienestar. P'esei tin Fundashon Paraiso. Na Fundashon Paraiso. Nos ta komprondé e desafionan di laga kas. Ta p'esei nos ta brinda un ambiente di kuido i rèspèt unda bo por sinti bo mes komo na kas. Nos kuidadornan ta brinda pasenshi, amor i atenshon na tur nos klientenan. Nos ta kere den integridat i buska solushon pa kumpli bo nesesidatnan úniko. Nos reglanan ta yuda mantené òrdu i kontrolá e komportamentu di nos klientenan. Esaki ta yuda nos komprondé kiko nos ta spera di otro i ta trese responsabilidat pa protehá nos klientenan i nos mes. Nos ta brinda bon kuido i amor, asegurando bo seguridat i kreando un ambiente komo den kas ku rèspèt pa bo privasidat. Si bo kier un kuido kon ku ta, hiba bo ser kerí serka ken ku ta. Pero si bo kier un kuido manera mester ta, Tuma kontakto ku nos na 662 7305 òf bishitá nos na Santa Cruz, Katashi 12. I nos ta bek akinan for di nos studio principal di Don Tico Kiperi i nos tin bishita di reinanan, oh yes, hobennan talentoso, hobennan super bunita pero na mesun momento inteligente. Ku certamen ku a tuma lugar weekend ku a pasa ey no esun aki, el a tuma lugar caba siman pasa, caminda ku nos a selecta i nos a saca e miho di e mihonan, aunke tur ku bai pa participa pa reina pa mi nan ta reina riba nan mes caba. E curashi, e determinashon, e mi ta bisa disiplina ku bo tini pa drenta un sertamen, pa bai pele bo mester tin e kurashi atrobe pa hasi esaki. Pa mi nan tur ta reina si kawa. Pero nos a kuminsá mainta, felis mainta kon e nomber ta? Konta mi un poko di bo partisipashon den sertamen di Miss Teen. Felis mainta, bon dia. Mi ta hopi felis kon mi a yega asina leu. Mi nomber ta Hillary Carbillo. Ami tata kandidata number seis, mi a keda den top sinku i mi ta sinti hopi proud di mi mes pasobra nos a krese hopi komo persona. Nos tata tin un kresimiento den diferente aspekto i ami ta sinti hopi felis ku esei. Kuantu aña bo tini? Mi tin diesnuebe. Diesnuebe. Esaki lo pone ku bo lo bai Bai un tiki mas leu den e sentido cu lo bo kier sigui participa den otro certamennan y bai representa kisas Aruba den exterior? Claro cu si. Mi ta haya cu esaki ta un plataforma cu ta hiba bo na hopi skina, na hopi skina y ta duna bo hopi oportunidad tambe. Den ki, den ki, kisas den ki richting abo lo kier bai den sentido profesional of Ke bo ke hasi dia di mañan òf bo ta hasiendo e kaba? Mi stima modelahe. Mi stima modelahe. Awoki mi ta traha den diferente tienda modelando paña i kosnan asina. Pero tin hopi plan ku ta bin. Por ta mi ta bai representá for Aruba. Oh. Sí. Hopi Pero bon. ya, boso ta wak un tiki mas despues. No problem, mi ta hopi contento y bera mi sa cu lo bo haciel e miho cu por. Nos ta bay pa e siguiente reina. Feliz mainta cowboy. Bon combai. Ken su boso E nomber, e fam. Mi nomber ta Kirsten Kok, mi tin diesinco aña, mi ta second runner up y mi ta hopi feliz cu nos a yega asina leu, mi ta proud di cada un di nos tur. Y e tabata echt un momento hopi special. Experiencia cu bo a haya participando den e certamen akinan, ke abo por conta di bo experiencia? Mi por conta cu e ta un experiencia hopi bunita y hopi diferente. Nos a pasa den hopi cos hunto, di di prome te pa awo, nos a wak hopi diferente conan di otro, anto e tabata un experiencia bunita. Bo a gust'el en general? Si. El a cambia algo di bo? Sí, el a cambia mas mi manera di wak otro hende y habri mi wowonan ta mas open minded y sí. Den ki richting abo lo sigui studio? So mi ta imagina bo ta studiando ainda. Den ki richting abo ta bai? Di studia mi ta bai arte. Mi ta Arte, bai bo den ta bai pa richting di arte. arte. Esei ta e richting ku abo kier? Sí. Bo ta recomenda otro hobennan cu kier, kisas tin poco miedo y por ta ta pensa no, esey lo lo ami no lo participa, pero abo lo recomenda otro hobennan si nan tin e gana, nan tin e determinacion, e disciplina pa participa den certamennan, por ehemplo di Miss Teen asina? Claro, mi lo bisa nan participa, pasobra esaki ta mi prome biaha den participa algo asina y e tabata hopi diferente pa go out of your comfort zone y try something new, anto e tabata un experiencia bunita so ami lo recomende pa try algo nobo tur bia. Y bo a siña algo di dje tambe? Sí, claro. Nos bay pa e siguiente reina. Bon dia. Bon dia, mi nomber ta Emilienne Andrews, mi tabata candidato number shete, awor mi ta Miss Teen Aruba International. Cuanto aña bo tin? Mi tin diashete aña di edad. Diashete aña. Ki experiencia, aparte di haya titulo maximo, pero ki experiencia kinan pa bo nifica? Ya, mi a wak mas como cu mi por a siña conoce mi mes mas. El a duna bo e hermentnan pa bo polish bo mes un tiki mas. Correcto. So reina boso tur ta. Si, Pero mi correcto. kier el a duna bo e siguransa den bo mes, e self esteem, e self love, door di haci esaki? Si, hopi, hopi mes. Y den ki richting abo ta, mi ta imagina abo ta studiando ainda? Correcto, si, si. Mi lo, ya, mi ta haciendo e ainda y mi lo sigui haciele cual ta economia. Economia. Correcto. Esey ta loke bo ta bay pele. Si, no, Fantastico. Ta algo cu mi stima hopi. Di chikito mi stima cifra, dus ta algo Bo cu ta mi lo bira un bon persigi. accountant, no preocupa bo. Mi ta wak esey caba. Nos ta hire bo. Bo lo recomenda otro hobennan pa participa den certamen? Pasobra mi sa cu nos tin hopi damanan, no solamente bunita na Aruba, pero hopi inteligente. Pero kisas hopi bes nan ta pensa cu, no, e certamen akinan lo ta algo pa mi of ta mucho shy. Abo lo recomenda nan esaki? Si, mi lo recomenda nan haci esaki y nan no mester worry cu kico hende ta bisa nan. Djis simplemente bayendo un certamen di siña con pa kere bo mes, stima bo mes, con pa balora bo mes, e ta gewoon algo, it's mean, e ta algo different. Bosonan dos, kisas mi no a puntra, pero bosonan lo tin e chance of lo bay participa den exterior pa representa Aruba? Tur ta bai? Sí. George ta bisa mi tur. E ta otro banda grita mi tur ta bai. George ke no no bin ku bo kona shomara tur ta bai representá Aruba den exterior. Ke me pero una abo lo bai? Mi tin un ku mi ta bai awo den november mi ta bai Queen of the Nations na Oh. Colombia mi ta bai kompetí. Nice. I bo ta kla p'e? Sí, klaro. Klaro, ta por nada mas e korona. Abo tambe ta bai representá Aruba den exterior? Te ainda no so ta sigur, pero e ta algo cu. Mester George. George a bisa tur ta bai, no worry. Bo ta bai sigur. Con e nomber ta Feliz Mainta? Bon dia, con bai? Mi nomber ta Amy Contreras. Mi tin dieseis aña di edad. Mi ta di candidata number ocho, mi a keda di first runner up. Wow, y esaki ta ta experiencia unico pa bo? E ta un experiencia hopi bunita y el a siña mi con desaroya mi habilidadnan. pa mi tuma e richting ku mi ke tuma. Oh, pero abo tambe ta studiando mi ta imagina? Si, mi ta tentando vierde mavo awo, si Dios ke. I ki richting abo ke sigui studio? Sinceramente mi ta wordo atraí pa ingenieria astrospacial. Oh, nice. Mi lo gusta tuma e richting ei den un futuro, aunke mi lo bira un reina di beyesa, mi lo gusta traha na NASA. Claro, esei ta algo hopi importante. Y e prome hende muhernan exitoso den NASA, den historia di NASA, ta hende muhernan cu tambe a bay den e parti ingenieria y nan a logrele cu awe hasta tin un centernan nombra na un di e hende muhernan cu a destaca cu ta un ingeniera cu a haci esaki. Ke men, sky is the limit, ma nos ta bisa eigenlijk niet, pasobra ta abo ta pone limite. Pero hopi contento porque bay den recht aki. Hopi We nice. have not limits. Exactly, esei mi ke bisa, nos no tini tampoco. Awor, pa locual cu ta trata e experiencia cu bo a mak mi den esaki, e self love, mi ta bisa atrobe autoestima, el a yuda bo. Bo ta sinti cu el a yuda bo cu algo mas aparte di tur eseinan? Sí, el a yuda mi pa no limita mi mes y pa mi sigui lucha pa mi soñonan. Hopi nice. Y mi ta imagina cu si. bo haya oportunidad di representa Aruba den exterior, bo tambe lo haci esaki? Sí, mi lo bisa e muchanan of e nos hobennan cu no limita bo mes pa bo cumpli bo soñonan, bo metanan. Y no no worry ki, manera bo ta bisa algo ora un di bo sa bisa no worry loke hende ta bisa, pasobra si esey ta bo bo gana, bo gusto, bo ke bay competi, bo tin e determinacion, e disciplina, just go for it. Y atrobe locual cu mi a comprende di mis tin di hopi aña, esnan cu ta studiando anto, hamas nan no mag di bin cu un cifra malo. Pasobra esey George ta para e koki di biaha. Ke men e ta cana man den man bunitesa, inteligencia. Ami tambe ta full por esey. Bo por ta super bunita, pero inteligencia y bo diploma tambe ta importante. Mi ta contento cu bosonan tambe ta bay den e richting ey pa boso logra bira un persona importante, sigui boso carera, boso soño, boso vision y nunca laga yun hende kibra bosonan. Whatever ke por ta un cos simpel cu bo ke bira den bida, e ta e cos ey simpel pero grandi pa bo and just do it. Ami ta pensa cu semper nos ta bay tin criticanan negativo, pero loke ta importante ta cu nos mester si ta sigur di nos mes. Claro, y cu e criticanan negativo tira nan un banda. Bo no mester di, tin hopi cos den bida tin ora bo no mester di nan, tira nan, tin prullenbak tira nan aden. Nos ta pasa, si. Mi ta haya tambe cu nos mester sta sigur di locual nos ta pensa y locual nos ta duna mundo. Y asina nos lo sali como e mundo o. Claro. Y e cos di mas importante ta bo felicidad. Si. Y cu esey ya bo tin bo bida Si bo ta, sigura. si bo ta haci algo cu bo ta gusta, nunca e lo ta un problema, e ta un castigo, Exactamente. e no ta ni even un trabou, pasobra bo ta haci cu amor. Y si bo ta studia of bo ta dedica na profesionalisa bo mes den un richting bo kier hacié, do it. Pero manera mi ta bisa semper, hacié cu amor y hacié bon. Si bo ta haci algo, hacié completo. Mi kier gradici bosonan di berdad y atrobe pabien na cada un di bosonan y cu tur cu bay e dia di mañan afo kòrda cu boso ta Aruba. Pasobra hopi bes e nan ta kòrda e nòmbernan, pero nan ta wak nan ta bisa esei ta Aruba. I boso ta nos embahadora ora bosonan ta efo. Asina tambe ta hopi orguyoso di bosonan. Mas aki rato tio George ta kombersá tambe di e preparashonnan misti, en kuantu aña misti tin ta eksistí i algu hopi importante ku mi a menshoná ku kisas mayornan ku ta bisa no ami no ta laga mi yu bai partisipá, hamas i nunka ta kita diploma of e gana di studio di un mucha. Ni tampoco ta bay bis'é, aha, beyesa prome inteligencia despues. Si muchanan kita na school y nan mester tin un rapport, nan mester bay over, slaag, esey ta e prome cos cu tio George semper a concentra den dje. Bo por tin beyesa, pero bo mester tin inteligencia. Nan ta bay man den man. Aki rato nos ta bek. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Nos ta bek pa nos continua cu e di dos parti, cu e parti di e beyesanan. Nos ta bin cu the man himself, esun responsabel pa trece e bunita beyesanan aki pa nos, pa nos entrevista nan prome y nos haña e honor di entrevista nan despues. George, pabien, sigur, un, mi ta sigur sigur e tawata un bunita eleccion. Atrobe, un otro mas ariba bo, bo lista di exito. Conta nos generalmente con cos a bay. Hopi bon, danki Ivan pa nos nos ta bek. Un siman pasa nos tabata Un kinan ku siman nan pasá, komo mi keda kandidata komo awe. salió. Sí, sí, sí. Awe nos ta ku nan komo komo reina. Ya tur ta reina, tur ocho ta reina riba nan mes, pero un siman mi mester bisa hopi kontento, hopi satisfecho kon tur kos a kana. Mi ta kere ke tabata un anochi magnifiko unda ku nan tur ocho a gosa riba escenario. Nos tabata den presentacion di e grupo Ace di Bonaire cu akinan Ah, den e cu nan tabata programa. aki den, Sí, con. y el a wordo masha bon acepta riba escenario. Nos tabatin Stephanie Quant cu a canta y e muchanan gewoon haci un tremendo trabao siman pasa djasabra. No ta facil pa haña candidata. Con abo ta logra asi? Nos ta purba, nos ta purba. Djes cuatro aña caba, No ta otro, facil, otro no ta aña no, facil. e ta facil, e ta facil. Antes por ta tin mas facil. Otro aña ta preparando pa djescinco aña quinceañera di Miss Teen. Pero mi ta kere e loke e cambionan cu nos a haci e ultimo temporada aki, despues di pandemia cos a bira un poco mas dificil na Aruba. Esey ta haci cu bo ta haya hopi candidato cu kier, pero e financieramente no por. Anto mi aña aki nos a uni cu tres diseñador local cu ta Gigiola Arends, Andrew Steba y tambe Javen Cruz. Y nan a encarga pa traha e paña di opening, e paña casual y e trahe di gala. Cu by the way nan a regala tambe na e candidatanan despues. Di parti di nos nan haña sapato, nan haña uniform pa e seminario. Nan tambe nos a purba di minimisa e gastonan mas tanto posibel. Y so e ora tambe bo ta haña mas candidata. Y awor e palabra magico, what's next? Kico Hopi ta bay awor cos, ki hopi pa e cos. candidata? Aparte cu, aparte cu nos ta bay traha riba nan pa bay internacional. Tur ta bai, tur e sinkonan ta bai internashonal den e kaso aki. Nos ta, pero mi no sa ainda kua, pasobra ku depende, mi ta buska e prototipo di kua sertamen ta pas mas, pasobra e idea ta, ami ta gusta kompetí pero mi ta gusta gana tambe, no? Klaro. Dus e idea ta ku bo ta manda e kandidatonan na un konkurso ku bo sa ku e e tin e posibilidatnan di por destaká. Den e kaso aki nan e promé ku ta sali ta nos segundo finalista ku ta Casey M. Kok, e ta bayendo Colombia. Nos tin algun prospecto bini, pero mi ke bisa mucho cos, pasobra mi kier wak con nos ta cosa cana, pero kisas nos ta bai tin un of dos mas cu lo bai e aña Pero aki, esei ta otro nan. invitacionnan cu abo ta haña di Sí, internacional sí, of sí, abo sí. ta busca? Nos ta haña hopi, nos ta haña hopi. Mi ta kere nan ta wak e trabou cu nos ta haci. Ok. Anto hopi, hopi, hopi companianan internacional kier traha cu nos, pero manera mi ta bisa nan, nos ta un isla chikito, bo no tin trinta, cuarenta candidata manera otro paisnan. E parti Dus nos ta, financiero ta, sí, ta e pisa parti hopi. financiero ta pisa. Dus nos ta purba di pues acomoda unda cu nos por. Den e caso aki mi tambe tin un curso internacional cu ta turismo, anto mi ta traha hopi bia cu esnan cu ta manda candidato pa mi, mi tambe ta manda pa nan bek. So bo sa e ta e ta por traha hunto. Esey te eigenlijk anto a base cu aparte cu nos ta bay traha hopi cu nan, manera bo sa nos tin GLW Foundation cu ta fundacion cu semper a traha na bienestar di nos comunidad y mi tabata papia esey dja dja mars ora cu nos a entrega regalo di candidatonan. By the way danki na tur esnan cu a coopera cu nos pa e regalonan. Anto loke mas bunita ta cu un candidata a menciona pa nos pa nos sigui traha hunto henter e aña tur ocho. Claro, nan a cera un bond, no? Nan a cera un bond. Anto esey ta bunita, bo sa? A pesar cu e ta un competencia, pero manera mi ta bisa semper, competi sano y keda cu un amistad pasobra cu e corona nan tene awor cu nan un aña. Bo sa kico George a hala mi atencion pasobra nos a tin nan kinan, nos a combersa cu nan tur. Den e biahanan ku mi tabata tin e oportunidat aki, m'a sinti un diferensia den nan, den sentido ta tin un union hopi mas bunita entre nan. Sí, sí, sí. Atrobe e ta varia di ken t'ei, ken no t'ei, e ta varia, pero sigur sigur den e team djaki e ta un bunita team ku otro. Sí. Bo sa kiko mi ta kere ta kos tambe? Wak, nos a purba di hasié dus mas fásil, ku e aña kinan no ta tin mucho preparador di kada kandidato pasobra nos mes a perkurá pa tur kos. Hopi biaha e kompetensia ta entre preparadornan mes. Anto e por ta nan ta hacié cu e nan ta por ta trece riba e mucha cu ta haci cu e mucha tin mas stress. Pero ora cu ta e muchanan riba nan mes, nan ta nan ta masha bon cu otro. Anto esey ta e cambio cu mi mi tambe a nota e aña akinan y nos ta sigui traha di e forma ey tambe. Fantastico. Mi ke bay riba e e pregunta cu Xiomara a a a papia riba dje cu ta hopi importante pa nos tene cuenta cune ta e parti di educacion. Sigur sigur e ta priority, e ta prioridad riba bo lista di esnan cu ta bin pa participa seca bo. Con bo ta atende esaki? Sí, bo sa, mi tin un vicepresidente cu den e caso aki ta maestra di scol cu ta Cathy. Pa colmo, Cathy ta docente di Emily Ann, cu ta nos bestin. Ke men e ta einan riba dje i semper nos nos tin esei na prome luga edukashon. Bo ta un role model pa hubentut, bo ta un modelo pa e pa e hobennan, pasobra edukashon mester ta prome luga. Bo sa no solamente e beyesa, pero tambe parti di inteligensia. Pasobra manera mi ta bisa Ivan, e korona bo ta entrega otro aña, pero ora bo studia bo diploma den bo man esei ta di bo. Mi no por kita efe bo i esei ta pa bo futuro tambe. I a yega di pasa ku nos tabatin misti den pasado ku no a logra pasa e aña, Nan a keda mistin, pasobra nan a gana, nan a gana e derecho di ta mistin, pero nan no a bai afó. Pasobra ku di un manera òf otro bo tin ku, bo sa, bo ta bisa wak, bo no a kumpli akinan, nos no por kumpli ku bo tampoko. Bo mester kumpli pa nos por kumpli ku bo tambe. Exacto. I asina el a bai. Wow. Interesante esaki ta. Si. Pasobra bo ta mira atrobe ora nan bai internashonal, e ora ei bo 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 inteligensia ta pizza masha masha hopi mes. Bo sa, hopi biaha nos tin e tendensia ku ora bo ta bai kompetí afó e ta un vakansi. E ta un trabou. E ta un trabou. Uno, bo no ta bai representá ni George, ni ni GLW Foundation, ni bo no ta Emily Ann, bo no ta Casey Ann, bo no ta Amy, bo no ta Glyris, bo no ta Guilary. Bo ta Aruba. Bo ta, e ta un trabou. Si nan ta bisa bo shete or bo mester ta kla, shete or bo mester ta kla. Ocho or bus ta bai, si bo no ta ei bus ta bai laga bo. E ta meskos na bo trabou. Si bo tin ku mester ta ocho or, bo mester na bo trabou kuater pa ocho of sinku pa ocho. Bo no por yega mas lat. I tur esei ta wòrdu kontá kon si nan bisa bo bin bisti bo kolo bèrdè, bo tin ku bai bisti kolo bèrdè. Bo sa kosa ku nan ta por ta nan no ta bisa bo, pero nan ta not'é si. Pasobra bo bo ta haña un schedule, bo tin ku kumpli kuné. P'esei hopi biaha nan ta puntra si, pero dikon mi no a gana si mi tabata bon? Si bo tin otro kosa bo no a kumpli. Òf bo a yega lat, òf bo no a bin bisti manera ku nan a bisti pidi bo, òf den training bo kara ta mustra ku bo no tin gana di hasi nada. Hopi bia nos como afo no ta wak e. Bo ta bisa pero mucha muhe a luci hopi bunita nochi final. Pasobra esei ta un punto sigur ku mi ke papia ku bo rato sigui riba e tempo aki. Tin biaha media ta trese un spektativa asina grandi riba un kandidata, un di e prospektonan, un di e mihornan di e festival, of festival, Di e konkurso. di e konkurso i e no ta sali di nada. Sí, esei ta E ta e ta demotivá bo. Sí, pero den e kaso aki e ta paisnan, por ehèmpel, paisnan grandi. Mane bo ta haña un Filipinas, bo ta haña un India, bo ta haña un Venezuela ku ta biba pa konkurso di beyesa, un Colombia. Nan ta wak e hopi biaha loke e kandidata ta proyektá riba su retnan sosial, loke e potretnan ta mustra, i por ta bèrdat e ta mustra hopi bunita. Pero bo no tabata tei den entrevista ku hurado pa wak kon el a kontestá. Bo no tabata tei si el a yega na tempo. Bo no a wak si por ta den training e no a bisti un hilchi òf e ta bisti kèts, pasobra tur esei nan ta wak, no? Si bo ta un trabou bo ta hasi, si bo ta kómodo riba esei òf si bo ta bisa ah bo kara ta di kansansio, bo bo aktitut kontra kontra otro kompañera di kompetensia, tur esaki nan ta hunga un ròl. Ora bo ta den kamber ku bo otro kompañero di otro paisnan, Kon bo kamber ta bo imagina ku meimei di un spion. Si, no, nan ta puntra nan ta puntra esun ku ta hasi kamber limpi, kon e kamber di por ehèmpel Aruba tabata. Magina bo. Sigur no? Kon e trato tabata? El a bisa bo bon dia ora bo drenta den kamber, el a kuminda bo. Nan ta puntra hende den restaurant, ora ku el a yega sinta, el a bisa bon dia. Nan ta puntra. Pasobra ku ta un trabou bo tin ku hasi. So si bo gana pa nan, den e kaso aki, bo tin ku bai traha pa nan tambe. Por ehempel, Miss Universo, bo tin ku bai biaha rònt mundu. Bo mester, bo mester tin un bon karakter, bo mester sa kultura di otro paisnan pa bo no nenga, por ehempel, bo ta bai un lugá anto nenga un kuminda. Pasobra pa sierto lugá e ta un, e ta un falta di rèspèt. Sí. Sí. Of bo ta bai sunchi tur hende, pasobra tur kultura ta ta tur e kosnan ta konta ku bo tin ku siña. Hopi bia por ta bo no sa of si nan buig pa bo si bo tin ku buig bek of kiko bo tin ku hasi. Ta hopi kos ta pasa den konkurso di beyesa ku por i wak por ehèmpel un konkurso grandi ku tin ochenta nan tin ku saka diesdos. Kon nan ta bai saka diesdosnan ei? Kuminsá hak af. Oke, Aruba por ehèmpel no kumpli. Filipinas Kualke kaminda. no si einan. Anto nan e lista ta bai ta baha, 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 baha durante siman te ku nan ta yega na esunnan ku nan ta. Interesante pa sa esei pasobra hopi biaha nos no ta wak, ah, Aruba atrobe no a kai aden. I esei no ke men komportá ku e no hasi su trabou. Eksakto. El hasi su trabou, pero nan ta ochenta i di nan bo tin ku saka diesinko. Suerte kisas, e gusto di hurado, tur esaki ta un ròl. George, nos ta kontento di papia ku bo atrobe, manera semper. Pabien. Danki. Ainda tin trabou pa hasi ku esakinan? Nan tin ku bai awor pa prepará? Sí, aparte di e trabou ku na manera ku mi a bisa bo awor, nos ta trahando tambe riba un fundraising event pa fin di otro luna. Manera ku nos ta semper yudando muchanan. Ayer mi a haña un yamada. Nos tabata planeando di kaba for di djamars, pero mi no sa dikon mi ta haña yamada na e momento korekto. Mi a yamada ayer di un fisioterapeut pa un mucha di tres aña ku a kaba di bin for di Colombia, pero nan no ta sigur di su tèstnan, nan ke manda Hulanda, pasobra tampoko na Hulanda ta mucha konfia ku su tèstnan. I nos ta bai trahando riba un radio teleton pa esei ku ta otro luna. Nos lo bai tin bo aki na den Sigur, programa sigur, pa nos sigur, papia sigur, di esaki. sigur, George, sigur. masha great mes, masha danki y pabien ku e bunita Thank you, trabou, danki. pabien na bo kandidatonan. Danki. Nos ta bai den un pausa y nos ta bek pasobra nos tin mas pa konta bo. Esaki ta Nos Mainta. Nos cultura biba nos honor Brasil ta di fiesta dune su honor Biba nos cultura biba nos honor Brasil ta di fiesta dune su valor Contento y hopi agradecido Cu a bin pa mi tambe aporta Ta un bario rico na cultura Y su hendenan di noble curason Brasil mi a bini pa canta bo Y cu mi canto mi gana bo bendicion Si mester di un man mi por duna bo Pa asina sostene loke ta di nos Gratitud la nos canario Ta muy soto y bueno Nos fama di cultura Cu ta dje cuna aki Mira riba mira bobo Bai Boneiru bai Corsou Pero papia di cultura Sakita nan cuna, cuna. Rukuta, rukuta, zone ta bun. Sakita nan cuna. Rukuta, rukuta, zone ta bun. Sakita nan cuna. Si aki tin cultura. Sakita nan cuna. Ay un bario pidi chonso bota. Sakita nan cuna. Mira riba, mira bo. Sakita nan cuna. Musico, bailado y politico. Sakita nan cuna. Brasil bota campeon. De tu ramo bota bon. Rukuta, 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 la que tabuna resona. Ey! Brasil bota campeon, de tu ramo bota bon. Rukuta, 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 la que tabuna resona. Ey, ey! Esaki ta mabuna, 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 esaki ta cuna, esaki ta cuna, mi pueblo esaki ta cuna. Ok, vamos a ver que venga, tú vienes. Sha, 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 cargué, sha, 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 cargué, sha, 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 cargué, sha, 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 cargué. Rukuta, rukuta, zone tabu. Hey, rukuta, rukuta, zone tabu. Ay, aki tin cultura. Un bario pidi chance bota. Mira riba, mira bo. Musico, bailado y politico. Brasil bota campeon, de tu ramo bota bon. Rukuta, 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 la que tabuna resola. Hey, si bota campeon, de tu ramo bota bon. Rukuta, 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 la que tabuna resola. P'esei, esaki ta na cuna, esaki ta na cuna, esaki ta na cuna. Hey, Vicente Ras, Canatina Gover, Erigido Ras, Pensa duro, Demetrio Maduro, Cecil Gover, Sinata Bete, Pesa Pesa Quite, Mane Pali Lechi, Pero basta ya, si voy más allá, una luz a florecer. Saki de cuna, saki de cuna, arroba saki de cuna, saki de cuna. Sha, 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 cargué, sha, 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 cargué, sha, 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 cargué, sha, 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 cargué. Brasil bota campeon, de tu ramo bota bon. Rukuta, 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 la que tabuna resona. Brasil bota campeon, de tu ramo bota bon. Rukuta, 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 la que tabuna resona. P'esei, esaki ta na cuna, esaki ta na cuna, esaki ta na cuna, esaki ta na cuna. E canticanan di caya na caminda pa celebra tambe Brasil. Brazil ta cumpli tambe bario su aña di existencia na september, pero tur locual cu ta e actividadnan y eventonan cu ta bay tin tambe next coming up, nos tambe ta bay ta luna di augustus te luna cu nan ta cuminsa celebra pa september tambe. Pero na e momentonan aki nos ta bay conversa cu un Rubiano cu ta cosechando exito na Merca den e parti laboral, e parti tambe profesional y pa mi ta un placer di bay yamel un feliz mainta for di Skype hunto cu nos nos tin Natalie. Natalie feliz mainta. Bon bon dia, con bay? Hopi contento Natalie. Mi tambe ta hopi contento di por a comparti un tiki cu mi pueblo awe. Natalie, conta nos di locual bo ta haciendo actualmente na Merca y como tambe con abo ta yudando a traves di bo bureau, pa cabi lanta un bureau pa asina aki yuda hopi hende den e parti bo ta bisa laboral, e parti inmigratorio etcetera, pero e ta interesante pa nos sa di esaki. Ok, eigenlijk mi tin caba shete luna, sorry shete aña como case manager. Mi ta eigenlijk mi trabou ta ta pa un compañia di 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 gobierno, nos nos ta filial federal, pero dor cu mi mira ta tanto need di hende pa yuda nan ku nan asuntunan legal, dus e imigrantenan ku ke imigrá na un manera bon, na un manera husto. E ora ei ami ku un kolega paralegal, Steffi, nos a nos a bin ku e idea, nos a nos a kuminsá traha pa nos lanta nos mes un kompania. I awor aki danki na e trabou arduo ku nos a pone na e nos a traha hopi duro, e kompania e kompania yama Prolegal Immigration. E ta basá na New Jersey ku New York, pero nos a nos ta yuda dus all over. Anto m'a yega yuda hende arubiano ku nan working visa ku tur esei. Dus tur kos ku ta wòrdu hasí for di aki na Merka, tur tur petishon, tur esei nos por yuda. Dus esei ta eigenlijk loke ku nos a hasi, e ta bayendo hopi bon i nos ta hopi entusiasmá. Kon por kontakt bosonan, por ehèmpel esnan ku kier bai Merka, sea ta pa traha, sea ta pa wherever ku nan ta bai hasi, pero nan mester yena nan papelnan, nan mester hasi manera bo a menshoná, visa etcetera. Kon por kontakt bosonan, kua ta e metodonan riba plataforma sosial pa kontakt bosonan, Natalie? E metodonan ta dus por por kontakt nos via WhatsApp. E 551 235 42 30 of tambe na nos website www.prolegalimmigration.com anto y nan ta bay tin un un link ta biyendo pa pa Aruba cu Ecuador dus e hendenan di e dos paisnan aki por access e link ey. Pa locual cu ta trata e parti bo a menciona algo hopi importante pasobra nos sa na Merca ultimadamente of ya pa hopi aña caba e parti inmigracion e parti di bo ta haya hopi ilegalnan ta drenta pa un miho futuro no nan ke busca e miho futuro ayana esaki ta algo bo ta bisa un bataya di tur dia pero mi ta imagina cu boso servicionan entre otro ta hinca den e consehonan legal huridicamente basa tambe riba e constitucion mericano pero tambe pa e personanan cu ke bin traha haya un miho porvenir Por hasi esaki manera bo a menshoná, di e forma legal, pasobra ayanan e parti ilegalidat ta wòrdu, ta bisa, kastigá hopi fuerte. Yes. I esei ta algu ku nos ta purba di dus deskurashá hende di di hasi kosnan ilegal, di di hasi kosnan ku por hinka nan den problema. So, eigenlijk p'esei un di nos di nos lema ta do it right, get it right. Because Un bes kaba bo hasi bo konan bon na e manera legal, tur kos tur kos ta na bon. Anto Natalie kon fácil o kon difícil esaki ta e proceso? E ta dura hopi? E awor aki nana nos tin waiting list dus ya e hopi lento. Dor ku tin hopi hende ta ta drentando anto nos tin ku evaluá e fraudenan ku tur esei. Dus e ta tumando awor akinanan mas mas tempu ku usual, pero manera mi ta bisa mihó nos prepará e papelnan mas mihó nos prepará mihó e ta bai. Dus nos tin hopi nos hopi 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 éxito den esei dor ku nos ta nos ta perkurá pa e hendenan aki pa tur hende ku nos yuda bai bon prepará. Un kos tambe tin tene kuenta kuné hopi biaha pa petishonnan ku ta hasi den e kaso ki pa bai Merka, vooral pa traha òf ban pone bo ta bai bishita mes for a long period, bo tin tene kuenta tambe òf e persona ku ta apliká tin ku tene kuenta tambe ku su strafkaart, tin ku tene kuenta ku su kondukta, Natalie? Hopi. Vooral, ya, esta un, pero ora di aplica pa un B2 of business visa o visa, whichever, semper, semper, semper tin un background check. Semper, semper, semper. Dus mester ta un persona di bon, bon karakter moral. Dus es mester tene cuenta hopi, hopi, hopi cu esey. Natalie, e ta hopi great pa scucha bo persona hunto cu bo a menciona un colega di bo tambe cu bosonan a lanta e bureau akinan pa yuda hende cu e ta bini tambe pa dos paisnan Ecuador cu Aruba cu ta yena nos di orguyo di wak Rubiano ta sobresali na Merca y vooral den e parti akinan di yuda otronan tambe pa drenta pero legalmente e ta yena nos cu orguyo di wak cu nos hendenan ta sobresali manera bo persona tambe tin shete aña caba yanana y ta sobresaliendo tambe cu e bureau nobo akinan Natalie. Hopi danki. Si, ami sa ta purba di a hiba e nomber di mi isla na halto anto akinan tambe oh Aruba nice the best country. Dus di mes caba nos tin bon imagen anto nos nos como ami anto mi ta echt hopi orguyoso di mi isla y semper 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 saca cara pa nos pueblo. Natalie, por ultimo rapidamente, e website unda por subi pa haya mas informacion di bosonan. Ablief? E website atrobe hopi rapido unda por haya informacion di bosonan, di boso servicionan. www.prolegalimmigration.com of por comunica 551 235 4230 via WhatsApp. Anto e dos maneranan ei Aruba dus hende Aruba por haya comunicacion. Cu si anto pa cualkier pregunta. Esey ta e medio. Natalie hopi hopi danki awe pa compaña nos den nos mainta. Bibi Directo nos ta hunto cu for di nos studio principal Don Tico Kiperi abo na Merca. Pa nos ta honor y placer y exito un bes mas Natalie. Caminda tin Rubiano ta sobresali ta destaca, nos mainta tey pa apoye. Hopi danki Natalie. Hopi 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 danki Xiomara tu cos bon anto mi feliz di por a comparti e espacio aki cu boso. Sigur cu si. Esey ta Natalie cu a compaña nos tambe rato via di Skype cu nos ta haci sistema akinan mas facil pa nos conecta cu nos Rubianonan den tur skina na Aruba cu ta sobresaliendo, ta destaca. Nos ta super orguyoso di berdad. No tin hende mas orguyoso cu nos pasobra ta nos hendenan. Nos tin apoya otro. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Aruba, e pelea cu lo marca historia, e pelea mas anticipa di decada ta akinan! Invicto versus invicto, campeon versus campeon, Errol Spence Junior versus Terence Crawford, presenta pa Manuel da Silva, Ludwig Luti Leito y Rudwin Kock, hunto cu Eagle Aruba Resort y Double Down Sports Bar and Grill. Djasabra, 29 di juli, a traves di Telearuba, Canal 13. Nos ta trece pa bo te den trankilidad di bo hogar. No perde! Nos ta warda bo! Errol Spence Junior versus Terence Crawford. Aki tambe nos yega na parti final di otro edicion di Nos Mainta pa awe djabièrnè. Un fin di siman grandi atrobe. Kabida nos tin awenochi e festival di Kaya. Awe? Si, awe festival di Kaya. Y Mañan ta, mañan. Mañan, mañan festival di Kaya y awenochi tin food truck. Y nos tin Wind Festival tambe mañan djasabra. Ke men tin hopi actividad, un cos semper nos ta pidi, Ivan. Busca amigo Didi ey. Si bo ta bisa awe ta e dia, awe mi ta bay dal biertjes cu wentjes, niun hende no ta kita bo. Pero busca amigo Didi, e persona cu no ta bay bebe, cu ta core auto pa bo, asina tur hende sali yega cas felis y contento. Nada mas dushi, Ivan, bo gosa bida, pero laga otronan tambe gos'el. Y gos'e sanamente, pasobra tur cos bo haci den su limite, ta ok. Pero busca amigo Didi ey. Sigur, sigur. Cu esaki, cu e bonita conseho aki, nos kier desea bo un tremendo fin di siman. Cu Dios duna bida y salud, nos ta topa bek djaluna, cu Dios kier. Bye bye.